Shewa, Rasulu Mankutokagi, Tura Musolo, Ala Kwami Yalanga Tabniya, Zo Nsura, Musolo and Dunia, Ye Nsur Bamulu, Nawi Ko de Santa Bania, Ya Nsur Musolo Mawumia, Wayo Nsur Ladi, Nawi Ko de Santa Bania. Minti zuŋɔ dabba ŋɔ kɔbisi ka nyinim n zoogi ye zamani ŋɔ dabba itinranim n zoobini. Ya Nsur Yuria, Musolo Mawumia, Wayo Nsur Ladi, Nawi Ko de Santa Bania. Minti zuŋɔ dabba ŋɔ kɔbisi ka nyinim n zoogi ye zamani ŋɔ dabba itinranim n zoobini. Ya Nsur Yuria, Musolo Mawumia, Wayo Nsur Ladi, Nawi Ko de Santa Bania. Minti zuŋɔ dabba ŋɔ kɔbisi ka nyinim n zoogi ye zamani ŋɔ dabba itinranim n zoobini. Minti zuŋɔ dabba ŋɔ kɔbisi ka nyinim n zoogi wayo zamani ŋɔ dabba itinranim n zoobini. Suru, wano. Surulele, surule, surule, surulele. Balini mbarata, selkam ka baramanata. Azugnu komba naka, dit dam kat zang zuyenta. Yelmangli mbarata, selkam ka baramanata. Azugnu komba naka, dit dam kat zang zuyenta. Apa chen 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 Amendo charmi chen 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 Ya designer chen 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 I'm original chen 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 So natural. Apa chen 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 Ka chen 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 Baby atabi yere ne wara bangara muti agasa Hitamanda pull use la bangara ne makasheba Tunyi sanu banya ni kayeli ni dan shalan kan kamar yanca Ukuta bi ukuta Tuyulun waya pala bumbura Kasashen yankana kadi yanca The party party, no the city. Amelia party, then no reception. Money your bills, no reduction. Then that party after party. For some kan like a picture. For some beauty is so natural. Nigga business photographer. Chicken maga ka post in the Insta. Banda yenir kunanno. Jawli mamam kar garba. Danda yenir kunanno. Jawli mamam kar garba. Chen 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 chen. Amendo charmi. Chen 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 chen. Ya designer. Chen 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 chen. I'm original. Chen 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 chen. So natural. Chen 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 chen. Chen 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 chen. Chen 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 chen. Ka chen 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 chen. Baby kina da ban shawa. Sona da ki ya fi dawa. Duniyan ga na gani mata. Mamaki kawai baki da sara. Zauna kasa in yi miki kiso wanda sun ki mu manta da su. Ki zama kasa in yi miki kiso wanda sun ki mu manta da su. Sun ki sun ki sun ki sun ki. Kama yaji yaji su yaji yaji. Atum talikar zamini bi para. Tumuna bazang lana uparma. Ami tum talikar zamini bi kuma. To tumuna bazang lana ukulama. Jama asharka fami atakalmi. Anindo selmi kamar tuni. Shagam kainan kamuna beni. Nikandu sata kamina beni. Kamuna beni. Apa chen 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 chen. Amendo charmi chen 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 chen. Ya designer chen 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 chen. I'm original chen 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 chen. So natural. Apa chen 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 chen. Chen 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 chen. Chen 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 chen. Ka chen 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 chen. Oh. Yeah, so tell me how you know all this. Say can't believe what we doing, girl, you got me so confused. The way you dey touching me, girl, you go blow my juice. The girl them plenty for my DM, but me you I choose, you I choose. I so baby stay with me. Yeah, she me. Baby girl, you're my she me. Yeah, she me. So when I'm gonna, anywhere you go, I go follow. I think I am feeling low. Do the one make it do it slow, do it slow, so when I'm gonna, anywhere you go, I go follow. I think I am feeling low. Do the one make it do it slow, do it slow, so baby she me, yeah, she me, baby girl, yeah, she me, yeah, she me. Girl, you go chop my dollar. Today we go feast like salad. Chop my time down, you never have a dollar. Girl, no wahala. Anything you want, make you holla. Girl, you my moto papala. Ndega, yalla, come no wahala. Why yo? Girl, you got me screaming, why yo? Why yo? I say, why yo? Girl, you got me screaming, why yo? Why yo? I so baby she me, yeah she me, baby girl yeah she me, yeah she me, so when I'm gonna, anywhere you go I go follow. I think I am feeling low. Do the why make you do it slow, so when I'm gonna, anywhere you go I go follow. I think I am feeling low. Do you want me to do it slow? Do it slow. Why you? Girl, you got me screaming. Why you? Why you? I said why you? Girl, you got me screaming. Why you? Why you? I said baby Shima. Everything they inside. No fear, no yem. It's Hassan. It's web on the beat. Give it to me, baby. Give me zang to my chicken nisabi. Chadulu tina katitingabi. Kapam pam zang to my yana hankali. Give it to me, odo. Akunya sola kanenya makonako. Ashibe yem nang bano kadelabati fo. So my girl, mima wansa na wako. Abi you know. So feel me ya then go down low. Let the bad girls whine it then be down low. Then sama kanima Kikanki duka kibani. Tabanangana baby yabani. Zoka gane budurwa, man balama anaruwa. Just give it to me, baby, zangtimana. Zaji za sabenle zangtimana. Zangtima kama malizala zangtimana. Zangtimana kanimai. Just give it to me, baby, zangtimana. Zaji za sabenle zangtimana. La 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 lilo zangtimana. Zangtimana. Aba zangtimana. Braba amal zangtimana. Amal de jin de ngozang banana. Oyala pink to ngozang shamana. Kobya babi de dom aba bachamana. Yama yung na sabgi ya nyen nyen laita. Azol kan lap sub zero fighter. Lola kam katiti kan baba taita. In yura Aisha, in ya bitela yango bas you be nicer. Oh yes, bashira you be nicer. Azol kan yina yila ngoma so bounce. So me amale ashe accounts. Kam not zanke garama bounce. Sidam banangoma kan ta bounce. True or false? Yen galam kakat min mouse. Doki kanki duka kibani. Tabanangana baby yabani. Zoka gane budurwa, man balama anaruwa. Just give it to me, baby, zangtimana. Zaji za sabenle zangtimana. Zangtima kama malizala zangtimana. Zangtimana kanimai. Just give it to me, baby, zangtimana. Zaji za sabenle zangtimana. La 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 lilo zangtimana. Zangtimana. Zangtaman, shalaka makai bora magella gutu. Bakana halam bora nyintin chamadu. Mamina we are one magel we know two. So girl be my baby and I'm the boo. Just give me your two side. Zangtama girl chikamba ni mai. And no time to think twice. Tamanku sama girl mbazangba. Everything they inside. No fear, no yemli. It's web on the beat. Give it to me, baby. Give me zang to my chicken nisabi. Chadulu T9 kati tingabi. Kapam pam zang to my yana hankali. Yeah. Give it to me, yodo. Akunya sola kane nyama kunako. Ashibe yim nang bano kade labati fo. So my girl, mima wansa na wako. Abi you know. So feel me and then go down low. Let the bad girls whine it then be down low. Then sama kanima. Kikanki duka kibani. Atabanangana baby yabani. Zoka gane budurwa, man balama anaruwa. Just give it to me, baby, zangtimana. Zaje za sabanle zangtimana. Zangtima kama malizala zangtimana. Zangtiman kanimai. Just give it to me, baby, zangtimana. Zaje za sabanle zangtimana. La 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 lilo zangtimana. Zangtimana. Aba zangtimana. Baba amal zangtimana. Amal de jin de ngozang banana. Oyala pin to ngozang shamana. Ko bi agba ki de bom aba ba chamana. Yama yung na sabgi ya nyin nyin laita. Azol kan lap sub zero fighter. Lola kam katiti kan baba taita. In your Aisha, in your bifela yango bas you be nicer. Oh yes, bashira you be nicer. Azol kan yin yila ngoma so bounce. So me amale ashe accounts. Kam not zanke karama bounce. So dam banangoma kan tap bounce. True or false. Yen galam ka cat min mouse. Doki kanki duka kibani. Atabanangana baby yabani. Zoka gane budurwa, man balama anaruwa. Just give it to me, baby, zangtimana. Zaje za sabanle zangtimana. Zangtima kama malizala zangtimana. Zangtiman kanimai. Just give it to me, baby, zangtimana. Zaje za sabanle zangtimana. La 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 lilo zangtimana. Zangtimana. Zangtiman, shall kama kai bora magella gutu. Ba kana halam bora nyintin chama tu. Mamina we are one magel we know two. So girl be my baby and I'm the boo. Just give me your two side. Zangtima girl chikamba ni mai. And no time to think twice. Tama unku sama girl mbazangba. Inclusive, everything they inside. Bibia no fiano. Just give it to me, baby. Zangtima, zaje za sabele. Zangtima kama maleza. Zangtima. Just give it to me, baby. Only me with the game. Amambola yale dalir wana da ayenne fami marsuna kasaka den kala sipsiyo soka suna kasamar bio dan bapa da watsuna para bukundira para wursar ladriya ya ya bakuru ya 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 katla wuga ibur madanni soyayya madanni idan ya ladanni mawana mamalla soyayya ibur madanni soyayya madanni idan ya ladanni mawana mamalla soyayya ibur madanni soyayya madanni idan ya ladanni mawana mamalla soyayya. Only me win the game. So I wanna hit in the beer. I wanna hit in the beer. I'm not feeling like I can't be here. I'm not feeling so bad. But why I'm not feeling so good. I got to my Gurbanjara. Money. Hello, Shedda. Oh, yeah. Nandaba, you to be fila. Amina nchana America, hala ablan kola boy, wula tamlan yela. Amina ningla busy to ama imali sahabela tamari biela. To anga mola nora abu kola magba manana mel mela. Oh maka. Min ta malak bana ka ya malana ta mama da ba hasara zangtimana. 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 To shata dema. Oyisi mala to nema. Abantu fono usema. Oh makambo bongo ho. So no that azal en loko nung mamamla. Oh shata dema. Oh yeah. Yeah la la bila. So mon nim na ko sabgala. Oh yeah. Ko za ya kama wabgala. Oh yeah. Onembe popsa kama wabgala. Oh yeah. O mala puti ba yo mbono ma a so tuna ba la biba. So ama take na siba. Oda changwa boy nga ntipa iPhone 14 Pro ma piga. Yama the pala ko feka nyira ma ho te phone ya ma move da shida. Shata de la mbenya me VJ ma de na changma te da Lucia. Ko position mzang na banansia. Chama ba shaba bi ngo bi yila yun ko ba ba. Ko nya nomination. Ah tamala nam na bizamba. Bravo fu te kabule na lusuko. Kama ina tizanla. Oh yeah. Maka yi bikin me kagala gaba. Oh to. Bana ma shanga yi ben de zang swai. Aba zangtima zangtima zangtima. To shata tema. Oyisi mala gbanyi nema. Pure water sign na lataka. Dilla ni kuto da jagba. Yama soja ni na da bago ni timala ka bola. O hankal na ban labna. Mother soko tsayi jangbani. En kulo kariya so alan muni. Aba makaya. Ah o malakabiya. Oyila la kuto da taliya. So wala yela shara karagiya. Ah yama manan kargaba. Tata wallahi ne gargaba. Aba so mu min ba ku tata. Kayim kan loho ba loho garabuta. Magasio, I got serious. All I can check out, I'm 20 years underground artist, no ma keep before. Saka, o malano pam. Kata mi intinya mic ma yera pam. Amancho mati ko na no show na kati nyangala ma pam ni yes dosham. Maga, maga, tam mo join la ka ti fila. Abo jono ya ka na na fila. Do me wala nya be mo na fila. Tamala be mo pa la man isu. Po man be ka do ju mo bira. Yeah, shut up. Ibi true. America ma te kana. Ele tuba bosta do ya nya nam da kala la ba mana ka ya shekba. Tama de libi nya membo na yala ya ko wule ka passport. Okoto santo duba. John Lama. Buama. Afada. Niyal all inclusive. Kami Sai all inclusive show for your gists, gossips, trending issues. Settle down with It's Hassan. Yo, what's up Africa, what's up Ghana, what's up Tamale? It's your boy Blue Beats, aka the Groove Master, aka the Northern Hitsmaker. And you lock down with the all-inclusive show with the most wanted. It's Hassan Dable. Don't know. Yeah. Spa Bakupe, it's your boy Fadi on the mic. You don't sing the word. TMT. Baba God for this nation. Yeah. About every man for himself. Nah. Free me from suffering. Yeah. Baba. Yeah. Cause I'm killing while I'm going like a man. Cause I'm killing while I'm going like a man. Bro, chakandega. Nala aranya sa yuko na cha anbatesele. Yara ma ya bondal kan yen setele. Nyala bora ka zungo kan mi wetele. Ndubya ngo ba bondal kan yen pentele. The rules so hard kan mi born and break. Mamla zo ka wula kan pagbara. Nka zo ka soba nang makara. Umbor bun kar mi nang mashara. Ngba bon nang dir makapala nang wara. Yuko na nya man parbanin tam. Chakan la ka son dalar jinjam. Boys day, my jobs no day. My minute tam ni siya nya ma man kase. Answer to dama manka way me kuche then nane I swear la one day money must be made. Boys must stop, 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 boys must stop. Low key one day we go there on top. Cause all those my brother don't fuck everything they inside. Nane design don't stop. Dama dakama yaya satara kaman kul betara shukur bula kaman kul babara mbanang shale man kasto kamingara. Listen, we suffer for success, but one day We go suffer for success. Kadam kunya no to talk of to protest. Mbolu di che abu kurge. Dama abdi dan shana yan tege. Di ta nye nyana den ninka da pege. Malita ama one day den telege. One day den telege. Den telege. Get. Ntabaya. Tizampilo wala ngobonala kamangara. Nduma ntabaya. Tizampilo wala ngobonala kamangara. Life not so easy. No love when money no day. Yeah. Baby girl go run away. Friends go run like you be gay. Kamala ya kamambite, tatabu kamambiti. Kamala kalango di mashara. When money no day. Yeah. No love when money no day. Not so easy. No love when money no day. Yeah. Baby girl go run away. Friends go run like you be gay. Kamala ya kamambite, tatabu kamambiti. Kamala kalango di mashara. No love when money no day. Yeah. Baby girl go run away. Friends go run like you be gay. Kamala ya kamambite, tatabu kamambiti. Kamala kalango di mashara. No love when money no day. So most definitely there isn't any love out there when there's no money. You be gay. Kamala ya kamambite, tatabu kamambiti. Kamala kalango di mashara. No love when money no day. Yeah. Baby girl go run away. Laugh ka ye ka hal a paɣa nyɛla ninvuɣu so ŋun yɛn zaɣisa. Asim kam zaasa ani daa believe ka dihi tabili paa. N niŋ yɛda ni lala particular simmo. Di ti niŋ ka laɣafila zo n bariga an nyɛ ka bi zaasa zo n barigi. Yɛ din saha maa ka bi nyɛ ninvuɣu shɛba ban yɛn show ya who is who. Most definitely bi ni show ya bi true colours ni nyɛ shɛli. Amaa wahala ŋɔ ka zuŋɔ ka ti nyɛ ninvuɣu shɛba ban pilli dibu. Di palli n ka Tamale, yɛri daami n ka Dagbaŋa, di tankpaŋ n ka Ghana. Most definitely ka ti bi gili n di wahala. Di zaasa nyɛla din di ti shɛhira. Ya ti tuma ŋɔ microphone ŋɔ di di tila shɛhira. Inshallah Rabbi hali ti ku ka shɛhira nima ka yi ni ninvuɣu shɛba ban monitor ti saha shɛli ti ni ʒiya ŋɔ. Baŋsira mi ya Tamale daa ŋɔ di di ti shɛhira. Tamale pala ŋɔ zuɣu di di ti shɛhira. Ya di wuntaŋ yi naɣ ŋmɛ wahala diri kam zaasa bee nandan kam zaasa ti paai man di ŋuna bini yɛn dɔɣila di lana. Wahala maa ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban dili viɛnyɛliŋga. Ka zuŋɔ ka ti nyɛ ninvuɣu shɛba ban pilli dibu. Dilimi ti bili ni na hali ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Amaa di na bi nani la. Di zuɣu ka ti bɔhiri bɔhigu yaa mi bo n dali ka ti gba saha ka di nyɛ din yɛn paana. An nyɛ ka ti gba lee bundaami yaa. Bin timdi ti la an nyɛ ka ti gba timdi shɛba. N yi bɔri ka di ʒiya ni ti yɛli so ka o naan niŋ la ka ti gba pa niŋdi ti tuhi toli. Nabitini Yisa yaa ti yaa gbaai. Baŋsira mi ni dan nandan n kani yɛn kuhi ka ti ni cho. Ti nyɛla ninvuɣu shɛba ban yɛn piiri tariti banka. Ŋun ni bɔri ni ti diri arizichi shɛm bee buni shɛm bee laɣapiɛligi shɛm lala ka ti nyɛ ninvuɣu shɛba ban yɛn dirili. A nyɛ asani ŋun deei Yisa yaa gbaai. Trust me, Tamale so kam zaasa noli se n pum mi. Amaa pɔi ka n gbaagi ni ku yɛri shɛli ŋɔ yi yɛn dihi ma tabili. N sa gbaagi ya nimaani ka n yɛn show yi yɛn true colours ni nyɛ shɛli. That's a story of a true hustler. O bɔhiri o maŋa ni bondali ka o nyɛ ninvuɣu so ŋun gba biɛɣu yɛn neegi. Bondali ka o gba zaasa ka o nyɛ ninvuɣu so ŋun yɛn gbaagi that particular dollar. I mean the euro and the naira, the CD all. Bondali ka o yɛn kpɛhili nuu ni din nyɛ shɛm bala maa. Ti mini ban daa yiɣisina bi zaasa nyɛla ninvuɣu shɛba ban gbaai ti ko n na yaa bi gbaai maa yaa. Ya sokam zaasa nyɛla ninvuɣu so ŋun kpɛhi kudi maa nuɣu ni. Dangote mini ti laamba ŋɔ n-daa diri wahala. Din ʒiya ŋɔ o yuli go n-gili Ghana luɣili kam zaasa nti tabili Africa ti tabili dunia zaasa. Ti laamba ka di pala mani nti tabili nti zo ni n yaali so bi mi m ba. You see, fara tuma m-bala maa. Yɛtɔɣa maa Dangote o ni di wahala shɛli lala ka m ba gba ka o di wahala. Din nyɛ shɛm bala maa. Ti mi ninvuɣ shɛb ban kpi di wahala dibu, bɛ pam nyɛla ninvuɣ shɛb ban pun meeki li, ka ti ni nyɛ ninvuɣ shɛb ban na bi meeki li. To amaa ti nyɛla ninvuɣ shɛb ban be n-kpi. Tahima n-nyɛla ka ti nyɛ ninvuɣ shɛb ban mali ni in sha Allahu Rabbi biɛɣuni bee dali. Aai ti gba saha nyɛla din yɛn paana. Ŋun na ku chɛla ti nyɛvili ŋɔ maa zaŋ ti ti because of a reason. Yeah, daliri n-tahili ka o chɛ ka ti na beni maa. Di zuɣu ti dihimi tabili ka mali belief ni tahima kamani ti gba ni gbaagi. Ti biɛɣu nyɛla din ni neegi. Din nyɛ shɛm bala maa. That's Bondali soundtrack coming from Farlandi Yombo la ka Don Siɣili nyɛ ŋun niŋ o nupuɣu di puuni. It was produced by Stone B. Most definitely. N ka nyɛ ninvuɣu so ŋun mali niŋda marhabi to the power frequency zaa 99.3 FM. Yakili suha ka zani a zaani n-ti tabili teesa ŋɔ zaasa zaani ka ti galisi puhiri suŋ ni paɣiri suŋ din yiiri ko ka gahima zaŋ chaŋ ti zani ti na ti tamlana Karigu Naa Nagɔrim Gondili ŋun nam du ka galisi. Yimiya ni Tuesday a Talaata yuŋ la ka ti daa kpɛna. N suhu ni Naawuni chɛ ka ti nyɛviya paai zuŋɔ dabisili ŋɔ. Here we are still enjoying and dripping. Ka so n-yɛn baŋ sa na so is supposed to be. Din tu ni di nyɛ shɛm m-bala. No love when money no dey. There isn't any love when money no dey. Baby girl go Ti ʒiya saha shɛli ŋɔ, n ni zaŋ puri suŋ zaŋ ti saanonim zaasa naŋgban yini n-ti tabili ti ye tiŋkpaŋ kuɣa maa zaasa. Thank you so much for always rallying behind me. N puhiya ka paasi. Thank you so much. I truly appreciate you all. Ya man ti ya tiŋkpansi maa yaɣiya di polo n-tiɛha ti mini ya yaaya m-bala pretty shortly. Di zuɣu ni puhi ka paaya. Ya man very soon we seeing each other. Ka kana ti zaŋ puri suŋ zaŋ ti zaa kpamba zaɣisa naŋgban yini from n yɛrila zuɣusaa maa to ti niŋ ninvuɣ shɛba ban nyɛ gbunni ŋɔ ni zaŋ puri suŋ zaŋ ti bɛ zaasa naŋgban yini. Thank you so much. Ni kana ti zaŋ puri suŋ zaŋ ti all inclusive the WhatsApp chat platform. So many people are supporting. Baba Mubusungwa the Bavarian WhatsApp. Nti tabili Don Miro Abdul Salam WhatsApp. Nazo WhatsApp. Big up to you Nazo. Yaman and Chairman and Balama. I cannot zaŋ puri suŋ zaŋ ti Hussein Muhammad na kɔhibila. Yaman and also ti malila ŋun nam GA. Zaasa nyɛla ninvuɣ shɛba ban supportira. Ni di Rash WhatsApp. Nti tabili sokam ni sokam zaasa naŋgban yini. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban be live on Facebook on Zaa 99.3. Ka nyɛ picture quality maa ka so n-yɛn baŋsa ni ibiinusa.com. Mister Bassey yaa kpɛna duu ŋɔ puuni. Yɛlimaŋ quality maa nyɛla din beni ka brand maa ka di lura ka ti lu kirikiki camera nim maa puuni. Dinzuɣu ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, a ni tooi watch it live on Facebook at Zaa 99.3 FM official page maa zuɣu. A ni nyɛ ninvuɣ so ŋun pun diri di daanfaani ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, kpaŋ maa maŋ ka a shee yaa. Di kɔŋ niŋ ka sokam zaasa ŋun be dunia kɔna kam zaasa nyɛ ninvuɣ so ŋun di ʒii ŋɔ daanfaani. N yuli m-booni Suale Alhassan, a ni tooi boli ma Isa Sandab Lee. Ʒii ŋɔ ti piila yuli bolli ni All Inclusive. Shɛli kam nyɛla din beni ka a yɛn di lahabali churi zaŋ jɛndi sports polo, current issue regarding politics, social n-ti tabili business ni entertainment zaasa nangban yini. Ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban mali li tira from Tuesday to Thursday 10 p.m. to 12 a.m. Midnight m-bala maa. Din nyɛ shɛm zaasa m-bala. So n tɛha nyɛla ninvuɣ so ŋun be n naŋgbalaŋ ni zaŋ puri suŋ lan zaŋ ti sokam ni sokam zaasa nangban yini. N dan ni puhi ka paɣ sokam naagi, amaa suhila n nyɛla ninvuɣ so ŋun sa baŋsiya ya zuŋɔ dabisili ŋɔ n-tɛha ti mini ti kpamba pɔha nyɛla din yɛn yooi taba. N dan ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn kana nti kpe topic shɛli puuni. Lala particular topic maa has to do with comedy m-bala maa. N tɛha ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ there is a whole lot of. So many, okay, big up to TJ ni zaŋ puri suŋ zaŋ ti TJ. Before ka n kana ti zaŋ topic maa zaŋ ti ya, TJ ni puhi ka paɣa. Mayor nyɛla ŋun be guma ŋɔ ni ka niŋdi monitor maa ni puhi ka paɣa gba zaasa n-ti tabili Squared on Logic ni zaŋ puri suŋ zaŋ ti a gba zaasa. Yi zaasa nyɛla ninvuɣ shɛba ban doli program maa ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ ka zaŋ puri suŋ zaŋ ti Lickle. Lickle a gba nyɛla ninvuɣ so ŋun monitor n-ti a personal director m-bala maa. So ni zaŋ puri suŋ zaŋ ti Lickle. Zuŋɔ dabisili ŋɔ di kpe UDS m-bala maa Dungu campus nti yahima video suma na. Di zuɣu you all maa should expect it tomorrow. Big up to you Lickle nti tabili Bello. Bello is also doing so so great and so so well. Ni zaŋ puri suŋ zaŋ ti i zaasa nangban yini. So a kana ti learn ti a amaa ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn kana nti kpi amaa ti tudu mɔna nti a comedy. Di nyɛla binshɛ shɛli din to n-deei dunia di baa bamla West Africa luɣili kam zaasa ka ti ni ʒiya ŋɔ din dii niŋ ka entertainment industry maa puuni ka luɣ shɛŋa polo bɛ yɛn yɛla kamani amba aspect of the industry din yɔri viɛnyɛliŋga ni influencers bɛn zooi luɣ shɛli polo amba comedy ŋɔ maa yaɣili maa di baa bamla West Africa luɣ shɛŋa polo kamani Nigeria nima amba n-ti tabili even Tanzania ni Kenya nim zaasa. Bɛ zaasa nyɛla ninvuɣ shɛba ban wubisi comedians ka lala particular comedians ŋɔ maa ka bɛ kana n-ti take over the entertainment industry by storm just as bɛ artists nima bɛ baansi Bɛn ku performiri well shɛm la, lala particular comedians ŋɔ maa bɛ pa rockirila shoulders with some of the artists nima. To nyam hoo, hataa dee ka Nigeria din ŋun ŋun gba, ka din dee niŋ ka a bɔri a yi a bɔri ni a yila baaŋi yihi o yila na ka bɔri ni di chaŋ viral. Either ka di music video maa ka o ŋmaai ka feature comedians niŋ di puuni bee ka o che ka comedians ŋɔ ka bɛ naan yi pick li up n-zaŋ create contents on it din ko n-niŋ ka yila maa hiti. That is to tell you that comedians are becoming a source and another way of promotion in to the music industry. Agbaaya, a yi di puuni ti nyɛ comedians ban ku ŋun ku yina kpe ni kpe o yɛn dala loori, ŋun ku yina kpe ni kpe o nyɛla ninvuɣ so ŋun pun yɛn ŋme yili jabinli mansion n-zaŋ zali. And then aside that, bɛ yirina ti signiri brand ambassador nima ka di nim zaasa nyɛ din beni. Hataa dee ka di ti paai kamani program yili yi niŋ kamani executive program like bundaamba amiliya luɣ shɛŋa polo, I mean especially Nigeria, Tanzania and Kenya luɣ shɛŋa polo ti ni ku yɛri ŋɔ maa. Even in Accra di beni shee comedians ŋɔ maa ka bɛ zaŋ na ka bɛ nyɛ ninvuɣ shɛba ban kana nti tooi entertain guests nim maa viɛnyɛliŋga. Hali di niŋ ka irin President Buhari nima ni Tinubu nima, they are a whole lot, bɛ nim zaasa yi be program ni, comedians n-nyɛ ninvuɣ shɛba ban kanna n-ti rockra. You see, ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban yɛn kana n-ti lihi nya nya nimpolo maa zoosim maa ni beni ka zoori shɛm maa. A mi bo ka ti ni nyɛ ninvuɣ shɛba taali din ka ti ni yaa lee tum ka ti ti di mɔna ka comedy ka di ŋmanila kamani ti na bi nyari li din di tu ni ti nyari li shɛm. To chɛli gba before ka ti guuna n-ti kpe ni yɛla yɛtɔɣ shɛli ŋɔ puuni, ti bɔrimi ni ti kana n-ti differentiate between film making, kamani movie shɛŋa ti ni daa yi kuli lihiri Ahmed Adam Zimbo ni Minister ni banim maa, Loyi Gbaŋli and the rest maa zaasa. A mi din noo n-nyɛ comedy maa bee di bela di ko ka naan yi che comedy. Tiŋ kana n-ti lihi li n-nya di ni neesim viɛnyɛliŋga. Di gbaɣilinim ni daa yi kuri ti lari ka ti lari sinii maa, a mi lala maa di qualify ya ni ti boli ba comedians bee bɛ gba malila yu shɛli ti ni tooi zaŋ ti ba. Silimiinsi booni binshɛɣu skits, skits m-bala maa, comedy skits. Tiŋ kana n-ti lihi nya di gba zaasa nyɛla dini. A gbaaya, ti ni kana n-ti lihi di gba zaasa. And then aside that, comedy din maŋmaŋa, dini n-lee nyɛ li? So din nim zaasa ti ni kana n-ti lihi di zaasa difference. Ka naan kana n-ti nya n-nya a mi zoosim be ti comedy tudumɔna ni future di be di puuni bee di kani. Di kani che li nyɛ din ni dini n-nyɛ din preventiri li from zoobu kaman luɣ shɛŋa polo ni zoori shɛm. Ti kana n-ti lihi challenges ŋɔ, ti nya nya sochib dini ka mani ni nyini ni kpambi shɛba ban ʒi n tooni zuŋɔ yuŋ ŋɔ ka ti yɛn doli bee ka ti yɛn zaŋ ti tuma maa doli din ko n-niŋ ka bɛ zaasa ni leeri ambassador nim la yaa ka sɔhibiɛɣuni ka ti gba zaasa ka ti comedians ka ti sa ni tooi leegi. Ambassador nima, ya ka mɛri manshin nima, ka duhiri loori nima. Ninvuɣ shɛba ban yɛn sɔŋ ti ka ti zaŋ lala discussion ŋɔ maa n-zaŋ tin ya nyɛla Naa Damba DM Links m-bala maa. Ŋuni n-nyɛ CEO zaŋ ti DMTV. O nyɛla ninvuɣ so ŋun pun be duu ŋɔ puuni n-ti a manager respected time pam because m mini o ku paami na yim n ku zaanimi ka o gba zaana. That was 9:30 binshɛɣu n-di bala maa hali 9:40 di na bi niŋ. N-ti tabili Amba Abdulbasit Kulichiri. Amaa o nyɛla movie director ka lahi nyɛ producer m-bala maa and then he is a director or I don't know whether to say CEO m-bala zaŋ ti Kulichiri Films, something to Kulichiri Films exactly. So amaa o gba zaasa nyɛla ninvuɣ so ŋun be duu ŋɔ puuni. Ti nyari o gba ni actiri a role of a comedian in movie shɛŋa. Ti ni kana nti deei lala baŋsim nim maa o gba zaasa sani ka naan che round about. Yeah, a gba zaa ya ti ni o malila album ka di kanna. A mi sister a la bee 600 ni a la yila nim daa be di puuni maa. So a kana ti lihi nti a, amaa a gba gba nyɛla ninvuɣ so ŋun be duu ŋɔ puuni. Bɛ niriba ata maa nyɛ ninvuɣ shɛba ban yɛn bo solutions n-zaŋ ti bɔhi shɛŋa ni ku bɔhi ŋɔ maa. M pun baŋsa ya bɛ zaasa nyɛla ninvuɣ shɛba ban pun deei ʒiya. Di zuɣu a kana ti lihi m bi lahi yɛn niŋ gbaliŋ. N nyɛla ninvuɣ so ŋun ku yɛn chaŋ studio bee nti niŋ ba marihaabi ka ti kana nti piligi discussion maa domi tam maa nyɛla din pun guui pam. Amaa manager. Yo, Hajan. Ana bala. Na. Amaa ka family. Ai, to alhamdulillah. Sokam na sa kana alaafee. Ti paɣa Naawuni. Ka bihi ma. Ka bihi ma. Binshɛɣu kam chɛ viɛnyɛliŋga n-nabi. Ka DMTV, what's up? Naawuni gaafara di chani viɛnyɛliŋga, you know. A yi kana ti yuli di ŋmanila game maa di changerimi di bahi bahindi di. A name bee? No, game maa ka yɛra. Okay, yeah. Yes, di changerimi di bahi bahindi the fact that di ŋmanila niriba hankali pa be social media lala ti platforms ŋɔ maa zuɣu n-gari hali even television gba because ti ni ʒiya ŋɔ TV ni tooi yila duu n-gari 3 months gba ka nyin bi yuli. A baŋ la bi so shee bipuɣimbila n-ti kana. Ti bana bihi n-yuunda. Bihi n-yuundi li nyin din ku nyami ka a kpe nti su kom ka lahi yina. Bi bɔri chɛrila ti a baŋ bɔri maa. You know. Yes, so we are there and then we are doing good. At the end of the day, ka di lahi leegi source of employment, engagement bihi pam ka che shikuru bihi beni n-kanna ti niŋdi attachment nima. Di nim maa zaa ha ka di lahi nyɛ social ti ni mali di n-create awareness binshɛɣu din niŋdi ti industry maa puuni ka industry maa kɔŋko gba but region maa maŋmaŋ puuni. A baŋ abo region maa maŋmaŋ puuni. Ya so inshallah DMTV binshɛɣu kam chani viɛnyɛliŋga. Kpaŋmaŋ maa ni ti a di duri zuɣusaa pam, so many people are applauding. Inshallah, ti zaa yi ku pushira. Bela bela n-ku nyɛli, you know, din nyɛ shɛm bala. A yi kana ti yuli kamani Nyɔŋ polo, a yi chaŋ Nyɔŋ polo maa, n zonim maa bɛ zaa ha niŋdi li mi ka di chani viɛnyɛliŋga n-zaŋ ti ba, you know, and beautiful thing maa ku nyɛla kamani wula Nyɔŋ polo maa, a yi lala platforms maa, social media bee online platforms maa, ban a yi bi baansi, bɛ kpɛrikpɛritiba, bɛ politicians, asanzali niriba, bɛ vala lala binyɛra ŋɔ maa n-ʒi nimpolo maa. To di zuɣu ka a yɛn nya kamani Kojo Sheldon, ka o ku bɔri somebody like, o mini Shatta Wale ni mali problems, o ku bɔri somebody like Shatta Wale. Biɛɣu ŋɔ ka problem maa zaa yoli, o ku bɔri o ku bɔri o nyoomi ka bɛ niŋ binshɛɣu bɛ yɛn niŋ. O bɔri Sarkodie, o ku bɔri o nyoomi ka bɛ niŋ bɛ yɛn niŋ binshɛɣu. Ba yiŋ ŋɔ maa, di ŋmanila a mi tiŋkpansili n-na be ti ni maa bee bini. Di zoomi ka di tooi nyɛ kamani di yi pa kamani o ti malila program ka bola. Ashee ti zaa tuma maa di kpɛmi shɛbi tab ni. A yi ti mali a program, I help you to promote. N gba yi ti bɔri ni n create content shɛli surrounding you, di tu ni a make a maŋ available. Ba yiŋ ŋɔ tiŋkpansili maa na zoola ti yɛri maa sunsuuni. So a yi nyami ni tiŋkpansili. So a yi nyami ka a na bɔri bi so ka di ŋmanila like a niŋmi halli n-ti jɛmdi o. And sometimes n tooi yɛrimi yaa, a yi ni pa bɔri a ni a kana ka ti ti ʒini bee ti niŋ binshɛɣu maa ka nyɛ maŋmaŋ zuɣu bee ka yɛtɔɣa shɛli baa be ban be sambani ni la. Bɛ shɛba beni ka piiri yaɣa tiriti, zaɣ yaa kaza, yaɣili ŋ-ŋɔ, yaɣa yaa kaza. Haba! N kuli ka industry maa puuni almost 10 years n bala entertainment industry maa puuni, and DM Links bee DM TV ni ka kaman 7 years laasabu n bɔŋɔ. So at the end of the day, ka n ko n kana n ko n kana halli n ti zaŋ n filli ni n dii zaŋ tuui a baŋ ni wuhi shɛm maa, kaman ko n kana halli n ti zaŋ kpɛrigu kpe n tuma maa ni, di saha di bi chaŋ. So I always urge ti artist nima ti kpɛrikpɛritiba, whenever ka ti ku kpuɣi phone n call n bɔri a ni ti niŋ binshɛɣu, di tu ni a make a maŋ available, just like a yi ku ʒiya n ti send a product shɛli ka yɛn ni ti support li ka ti chaŋ maa. And see, kaman nyɔŋ polo, a ni tooi ku kpe luɣ shɛli polo, kaman ti ni tooi ku kpe program shɛli ni ka a ku nyɛ baangi ni chana ka a zaŋ camera kpa o ka pii o fiila dibu, o respond mi bɛ kpɛŋ ŋɔ bɛ yɛn bugi mi ʒiya. N nyɛ dabisili ka ti di. Very good. So I think the chɛni viɛnyɛliŋga n shɛɣu la and other platforms maa gba zaaha beautiful ka di chɛni viɛnyɛliŋga. So yeah. Ti paɣi pam manager. Abush. Yeah man. Kamara m bala. Round about. We thank God. A album maa dina bi niŋ ready. Saha ŋuna ready ŋuna di binshɛɣu kam na. Yila ni maa saha. Yeah. Di ala ka di zaa ya. So di nyɛla 114. So binshɛɣu kam niŋ ready. 140 songs. High 90 din videos pun maa. Yeah, so DJ no joke. Director wula ma. N ma one director and I have my cameraman, my binshɛɣu kam. So ka di Ko bɛ ya ŋɔ. Ko. DJ ni maari shɛm maa o. Ko pun mahi 90 Man ni maari shɛm maa o. Hali ti ba moto ku kanna so ti zani ŋmaa video clips ya. So kala kala. Kana paana. Yeah. Wow. So man ŋmaa maa ni to yɛn ŋɔ ka. An ka album maa ti bi hit bin kɔsa. Man album din ko hit mi din pun ko hit. Hai. Ai ni the album maa title maa daa nyɛla. Bi je ti ka ti bi. Oh, bi je ya ki. Din mi yin ku tiri jili shɛŋa ka bi je. Di zaa yɛli ka bi je. Ti mi ku bɛni. Ba still ti bɛni. Din nyɛ shɛm bala. N paɣi kɔm a bo chaŋ la ma amma ba kuli chiri sa. Naam. Ai salu sa. Ka wula n bala. So naa yi kɔri. Ka 1000 ku bala ka che amba alan gbubi YouTube ka di kpɛm pam. So many different filters. Yaa nyɛli inshallah. Ki polo maa wula nyɛli. So naa yi kɔri. Wula ka a tooi manage n niŋdi kam zaa sa n niŋdi maa. It's not easy, I know. N tiɛha I can do n ku nyɛli. Oh, okay. Naawuni ku neegi o biɛɣu ka a make amai niŋ ŋɔ ka a yɛn niŋ. Hali tayiɣi gba din che ka bia gbaai ti ka a yi wula ka o niŋ a tiya ka yi Naawuni ŋun sɔŋdila sokam o tuma shee. Shee ti sali paana ka o ti ya zaɣ viɛla maa. So I can do n ku nyɛli. Yi ŋɔ ni ku bɔri sɔŋgili maa biɛɣu yi ku neei ka a ʒini duu bee a ku yɛn dɔni ka plan a maŋa biɛɣu ni yi sa ŋmaa 2 minutes ti kpe ka ŋmaa 1 hour ti kpe. N tiɛha Naawuni che ka a dɔni ka biɛɣu ti yɛn ne a ni ku plan li ka dɔni maa a yiɣisi Naawuni yɛn sɔŋ a mi ka a tooi ku gbaai gbaai di zaaha a yaa tariga. N tiɛha ti ni ku daari bee bee shɛm. Inshallah. N tiɛha nyin ka n ko n zaŋ pili. Naam. Because n bɔri ni a ti tila ni neesim on ni di ku kali yɛltɔɣa shɛŋa maa. Naam. Tuuli n bɔri ni ti nya nya film making ni nyɛ shɛli ni the difference between film making ŋɔ maa bee movie making ŋɔ maa ni comedy skits. N ti tabili comedy actor o ni nyɛ ninvuɣu so ka naan che comedian ŋun maŋmaŋa o ni nyɛ ninvuɣu so. I understand ya? Binyɛra anahi bee ata m-bala maa. N bɔri ni a differentiate li n ti ti. N tiɛha ti yɛn pili film yɛltɔɣa ti ko n chaŋ ŋɔ ti n pilli so zuɣu a ni bi bɔhi so yɛla ŋuni n-nyɛ actor. N tiɛha ti ni bɔli actor nyɛla ninsali so ŋun ku deei so tuma ni o tum ka di nyɛla ka a ʒi shee ni bala maybe hali offices ni ti mali so zaɣila ni actora. Tiɛha film actor mi nyɛla ŋun paɣasiri niriba tuma whether ka di nyɛ in television bee cinema or in a radio or ka di nyɛ visuals to tell a story. N tiɛha ŋun nyɛ actor m-bala. A mi kana ti ni boli binshɛɣu film making. Film making nyɛla broad word nti anything a ni ŋmaai ka di nyɛ video ka diri fiila. It can be comedy, news nyɛla film, documentary nyɛla film, anything din tell a story tiri so. That is film. So in a video form. So ni understand a question ŋɔ shɛm nyɛm ti labina ti niŋdi shɛli kpɛŋ ŋɔ n-nyɛ movie. So movie ka ti actor kpɛŋ ŋɔ n tiɛha. Din mi gba zaa ku lahi nyɛla part of film maa m-bala. In a way shɛli ti ni tooi niŋdi li ka di mali beginning ka climax beni ka naan che expectations ban ʒiya yuuni maa bɛ ni bɔri ni di naai shɛm. But in documentary aspect maa di bi doli ŋun yuuni ŋɔ ka o ni bɔri shɛm ka di chana. You are just telling him the true facts about binshɛɣu. But movie ŋuna you start ka fixture binyɛra n-niŋda n-tiɛha din ku nyɛ shɛm m-bala. A mi kana a yɛli ni ŋun nyɛ comedy skills. Comedy actor. So comedian maa ŋun maŋmaŋ ku nyɛla o yila acting ni na. Comedian so ti ŋɔ o yila acting ni na but ka o role maa n-define o comedian maa ka chɛ ti ku ka so ka di ʒiya zaɣila n-nyɛ o zaɣila n-nyɛ o because di ku beni kamani tuma ni so n-tooi nyɛ manager zuŋɔ maybe biɛɣuni ka o lee CEO bee ka o taɣi binshɛɣu so o ni yɛn niŋ binshɛɣu maa n-wuhira o role so dini n-chɛ ka so like kamani Agboosh ni ʒiya ŋɔ he is not a comedian until ka o ni di pili fiila dibu now we start to see some lari ka di be o bini maa ni but a person as a comedian ka ni ti malila actor o ni niŋdi binshɛɣu ŋɔ n-lɛbigiri o comedian ka naan chɛ ti mali shɛba maybe. Di malila ti ku malila ninvuɣ shɛba ka baŋdiba tooi booni ba kamani maybe a natural comedian. Comedian. Natural comedian maa bɛ definiri li ka di pala kamani bɛ ku duɣimi ni o kuri niriba la. But maybe o ku pilimi as a comedian. A baŋ ya bo? Ka binshɛɣu kam zaa sa o ni niŋda ka di nyɛla kamani din ka ŋun a yi dahin shɛli bɛ sa feature film ni di yɛn nyɛla kamani o hobby yɛn nyɛla zaŋ but this is o profession ni nyɛ shɛli ka bɛ booni o ni natural comedian. So di malila comedian maa ku bahi bɛni mi. Di bɛni kamani try example shɛli maa nyɛba kamani ti mali doctors a ko n boli a yɛn bolila doctor a ko n boli a yɛn bolila doctor doctor n tooi ka a ti ʒi kpe ka ti booni o doctor bɔ zuɣu ka ti booni o doctor din make o doctor maa nyɛmi o yi ti paagi ashibiti ni bee o yi ti prescribe lala ka n yɛri maa he is a comedian. I was just trying to say that din make o comedian maa nyɛmi o yi ti n tumdi la tuma maa lala ka n di yɛra ka che a ko n boli o biɛhigu ni a ka yɛn boli o shɛm pahila comedian ka a yɛn bɔri a yɛn identify maa n che ka n bi kpuɣili from that angle n neeri li chani maa. So a yɛn comedy skits maa mi ti niŋla ti ŋmaala. Ti mali comic actor ka naan che comedian. Comic actor ka naan che comedian. Kama comic actor ŋuna man to my understanding comic actor nyɛla kama ninsali so man ni understand li shɛm bin kama manager ni ʒiya ŋɔ kama maybe role ni ka ti film ni ka ti ʒiya bee kama Zimbo ku mali scene shɛli ka a yuli ka kama ka a tooi boli Zimbo comedian in reality bee a yɛn generalize li but mi o mali scene shɛli ka film maa ʒiri o na n-ti niŋ o binshɛɣu maybe ka o ni tooi act as a comic person. Ni understand li shɛm because din tooi niŋ ka n bi resource an nyɛli so din tooi tie with answer ni understand li shɛm so tin tooi ʒiri Zimbo na film shɛli ni maybe ka o ti niŋ binshɛɣu o na ku za nimaani n niŋ comic acting shɛli biɛla ka lan gari ka naan chɛ ti shɛba kamani Agboosh hali a bɔra nyin bom neen viɛla wula yɛla Agboosh bee kama a yi zaŋ o niŋ role ni ka Agboosh yina ka pahi kurusi ni ka bi chɛla like ŋun kam nyɛ film yuuna yaa o yɛn baŋ na abuse o ma ka o role n-ku bala. So na abuse o ma. So n tɛhi ma na understand shɛm a di yɛra about bɛ skits. So skits maa nyɛla kama tin ko kpuɣili kama episodes laasabu kama tin niŋdi binshɛŋa zaɣ ŋmahi ŋmahi kama ka doli so kama manager page a doli o kama ka mi n ŋɔ dali n ŋɔ ŋɔ kama Friday ka manager niŋdila ŋɔ Friday ka Agboosh niŋdila ŋɔ so ka di pam tooi lan zooi ka di nyɛ short but time maa bi affected skit ni tooi paai waɣilim kam but majority of lari so yi lan ti yuui ba di bi lan enjoy so skits maa understanding nyɛmi ti ni niŋdi shɛŋa ka di nyɛ zaɣ ŋmahi ŋmahi kamani story bibihi bibihi shɛŋa ti ni tooi mali niŋdi comedy n bahiri social media. That's fine. Beautiful. So chaŋ ti nya amba an explain binyɛri shɛŋa ŋɔ maa zaa sa amba except from film making movie and co la amba ti mali ninvuɣ shɛba ani classify ka categorize under skits making ni. Comedians ŋɔ ti maliba ti tudu mɔna. Simply ti mali comedians down. Comedians kpɛm ŋɔ n daa yɛrila binshaɣu, ti mali comedians, but comedy ni chani ka kamani ti ni tooi mali comedians kamani ka Ankara nim, no, ka Ankara kamani different country ka di mali di taɣada, but Africa comedy ni ʒɛn ni chani ka ʒiri binshɛŋa kpɛŋ ŋɔ, ti comedians maa mini li bi taali. Maybe hali niriba ayi bee first maa ka bɛ daa yi beni kamani Sanda, Umar Janda, Afa Tafɛri, stand up comedy first Maskis ŋɔ daa kan shee o ti bela film ni, so concert party daa yi beni, o ko yɛn limina stand up comedy maa, like from nimaani, whether ka o ku yina n-ti pili yɛltɔɣa maa, shɛŋa beni gba bɛ daa yi bi sabira, o ko yɛn yimina like n-ti pili yɛltɔɣa maa yi ʒiya shɛm, like nimaani ka o mali li yɛra, ka o mali li yɛra, ka o mali li yɛra. But majority of the comedians maa shɛba ban beni bɛ hali ban yɛli ni bɛ tooi niŋdi stand up maa, bɛ shɛŋa beni di nyɛmi stories. Yes, because stories n nyɛli, because to a baŋ ma ma kama Salima n bala bee Nkpanjo ka yɛn boli maa bee Dayuɣu niŋ wula ka like it's not because kama mani Dayuɣu ku tooi kuma liɣiri ma yi nyɛ o vi pa nimdi ka n yuundi, so like o ti convert di bɛni kama bɛ ni yɛli kpa tindarigu n daa yɛliya ka ŋɔ yɛli ka ŋɔ yɛli, but comedy skits kama to stand up comedy nyɛmi ka a ku kana nimaani kama manager din niŋ binshɛɣu kpɛŋ ŋɔ, a yɛlimi ni nyin TV ni a ti yɛn noli ni di pa paɣasara ka o yaa ni ŋun beni ni bihi n yuundi li, a ku ʒiya di yɛn move a mi. So creativity, a nyɛ comedian, a ku need ni a niŋ creative. That's fine. And creative It shouldn't just be stories. It shouldn't just be stories ka. So di nyɛ stories that mean a yɛltɔɣa ŋɔ wuhiri kamani yaa di nyɛ storytelling. Ka still ka a tooi niŋ li in a stand up way, ka a za zuɣusaa niŋ li n kuri niriba lari. We cannot qualify you as a comedian. No, we can qualify you. You can comedy, like story ka yɛra mara biɛni comedy maa ku tooi niŋ ka bi yɛliya like di shɛli n daa ti kpɛri daani yaa ka ŋɔ niŋ ka ŋɔ a ku tooi ka ŋma ʒɛri a ku tooi bi niŋli, a ku tooi bi niŋli, bɛn lee yɛra kpɛ ŋɔ like di malila binshaɣu shɛli n bɛ comedy puuni, so din chɛ ka ti niriba maa pam bi niŋdi stand up maa nyɛmi din nyɛ stories maa o bi niŋ creative. So yɛltɔɣa mi di je hali tin actor ŋɔ bi ta dialogue, a yi bi understand it ka chu yaa ku tooi flow, because as at time shɛli a ni yɛri shɛli maa, you are trying to remember another one. So a yi chui comedy kana ti niŋda nyin maŋmaŋ bi nyɛrili and di lan pa creativity. I mean, a tooi chui comedy ban ti di nyɛ story maa n kana ti yɛlli like nyin sani a yɛn mila din bɛ a body ni shɛm, a tooi yɛlli ti niriba maa gba ka kama din nyɛ story maa nyin ku believe ka believe li that at the end n ti yɛn paai ka da o daa niŋ ŋɔ di tu ni niriba la a tooi paai ka di bi kpuɣi ba, di bi kpuɣi ba, di yɛn kill la spirit naɣila a niŋla creative. Ka a ku bɛ maa bi shɛŋa din ku niŋda the best comedy nyɛma a ku ka to kpahima binshɛɣu jɛra bee binyɛra comedians di yaa dɛ ku kpahimi kama Naawuni ni dahim so lahoo maa ka o zeero bi dihira bee kama yi yaa yi ku kana tin tooi enjoy shɛli yi ku zani nimaani booi vuri, they never tell stories. That's fine. Yeah. I environment maa ka i ku yɛn gbubi ko ka i niŋ o ka o niŋ o ka so yɛ yɛltɔɣa ka o labisi o zaɣ yɛltɔɣa yoli there ka i enjoy o. Biɛɣuni ŋun lan gariti gba yi yɛl o ni o yɛlimiya ŋɔla, but we have comedians ka o kana ti zani ka a miya o yi naai piɛli ŋɔ loori ŋɔ o yɛn yɛlila ŋɔ tɔli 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 o yi naai nimaani o yɛn yɛlila ŋɔ yɛltɔɣa, o yi no o yɛn yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. But a yi yuli Nigerian comedians kama bɛ malila binshɛɣu gba bi distance a story, kama Clint ni tooi ti story shɛli Ghana, o ti yɛn tili Ghana di pa kama Tanzania, hali o ku saɣi tili Nigeria, o mi ni country shɛŋa bin miri taba o ku lan saɣi bɛ kpɛ ŋɔ ŋuna ti bɔrila vuri ti ku yɛn malila ti performance yɛ ka di nyɛ one ka mi ni ti malila bini maa ti malila entertainment maa ti malila ban yuɣiri bee the lovers ŋun dola a maa o ni dola a gba chaŋ paaki palli ni ka o ti yɛli yɛltɔɣa shɛli, maybe ka o doli chaŋ Radach ka a gba ʒina n-ti lan yɛli a gba di expected ni police park o yi ti lan duna stadium move la lala niri maa di yɛn move o ku yɛn niŋdi ka lala niri o pun niŋ used to it. So finally, before ka n ŋmaligi a sani, ama a yɛltɔɣa maa puuni n lan nyɛla niriba ata di puuni. Dini n-nyɛ ŋun tiri tooli tooli. Ka a qualify o ni ti ni tooi boli o gba zaasa comedian, ka naan ku che kamani maybe man di boli so natural comedian, kamani ŋun mi ka mi describe kamani yaabe creative kuna to lihi kamani namda yesterday. Kama man ŋɔ, he's one of like creative comedians, so we repeat kwate kwate ko kana like great kwate, the great kwate aba kpahamo like o ka ko yɛli tɔɣa shɛli kpe ka a ti lan yɛli video ni never like o na ʒini mali imali ŋɔ ka yɛn yɛli o ka yɛn ʒimi a yɛli a yɛltɔɣa ka o tɛni the comic way bee ka o yɛli a di style shɛli ka a laabili. So buyi n bala ka naan yi che shɛba bɛni. So ka to cha before ka to kwate mi o tooni stand up comedy because comedian shɛba bɛni, you need to talk. Yɛltɔɣa bee ka ba yɛltɔɣa ni ka o yɛn garigiriya ka i lara, but stand up comedian kaman Clint ni o ku ka a nyɛ sula lari maa bee nuu kpahibu n ku yɛn yɛlimi hali ka nyɛ ku lara. Ka naan che ti lan mali shɛba ban mi ban tooi ku kana ka di nyɛla niriba ayi niriba ata bee even more din niŋ ka n ba sandanim bin daa zooi ka bi tooi niŋdi ba kamani maybe bi kɔŋ nyɛla a short drama shɛli na n-ti zaŋ within 6 minutes or 10 minutes n zaŋ niŋla ka sokam zaa sa lam fiili viɛnyɛliŋga, you see. So lala particular three categories ŋɔ maa zaa sa, amba are they all qualified to be called comedians? Because I'm still too confused. Yeah, toli lala kaman zaji the natural comedian as in ŋun creative la, and also ban mali drama ban niriba ayi bee ban niriba ata n kana n ti laɣim niŋli akpaaku zuɣu ka sokam la. Okay, comedy din nyɛla binshaɣu bi zaa qualify na boli ba comedians in a way. Bachi ŋɔ dini chani ka ʒiri quality shɛŋa maa, so din che ka blame my difference ti malila stand up comedian ka naan che andi yɛri bini ka naan che ŋun niŋdi skit, but the word comedy maa kama music, music govern la even ŋun soori goonje ka yiinda musician bala ŋun nyɛ rapper musician, so a yɛn boli la musician ŋɔ ka naan ka ti zaŋ o zali reggae dancehall art bee ŋɔ but so ŋun dee ku yɛli yɛltɔɣali taa ka a la hali a fa yi yihiri waazu o ku yɛrila Naawuni yɛltɔɣa na maybe n ti bɔri ni i wum nyaɣisim ka deviate biɛla n niŋ binshaɣu ka di kunya lari nimaani o title nyɛ comedian. Yes, kama Naawuni zom ti baŋ o nambɔɣu whether you like it or not, like Bachi Kunyando actor in the comedian title ka che o yeah comedian o nyɛla afabe ka comedy be o ni. He's a comedian. N paɣaya pam amba 14 minutes ka ku niŋ maa. Yeah, do n di bɔri ni n taari 10 minutes, but amba yɛltɔɣa maa n daŋgi ka di paai la. But do daa ni confusion has come mini do mi confusion has come ŋɔ maa n ku ma ʒiri amba afa n yihiri waazu ka ti na ku zaŋ 30 seconds n ku lari ka lee comedian nimaani a baabi man gba n ku niŋda n ti zaŋ 2 seconds n ku lari ka lee comedian nimaani. Then di ŋuna that profession maa, how can we even define it if everybody aside Naawuni gba ni tooi lee comedian at any point in time a baabi, but a mali shɛli ni attach your own or express binyɛri shɛŋa maa, but aside that n bɔri mi o saɣami ti shɛli ka n bɔri ni nyɛ whether a gba saɣi tili ni ti mali comedians in northern Ghana or let's say in Tamale. That's your main question though, but I bɔri ni attach on a nyɛ ni neesim shɛli bee a mali ni neesim shɛŋa na pahi on the point explain binyɛri shɛŋa. Yeah, so di niŋ nyaɣisim pam a yi kana ti yuli Basit yɛltɔɣa maa kamani basically o ku digest la yɛltɔɣa maa din ti ni o digest li shɛm, and ŋɔ maa wuhiya ni kamani Basit mi la tuun shɛli o ni tumdi maa ka be di puuni maa o bi biɛhinli mi o mi bi chirimi. You see, a yi kana ti yuli a di yɛlila yɛltɔɣa shɛli ni bɛ ŋɔ ni comic actor bo ni ka che, yes, ni comic actor ka che comedian. Maybe natural comedian. Very good. So natural comedian maa yaa, there is one thing we should know. Natural, a yuli kaman ti ku yim ti yiŋ ŋɔ gba ka chaŋ kaman Hollywood. Natural comedian, a nyɛ Mr. Bean. Hali bi zaŋ Mr. Bean ni o leegi kamani ti ni boli binshɛɣu Jack movie puuni la. A baŋ la bee? Din bi kuri so maa, ŋun din maa gari sokam maa. Whether you like it or not, ŋun dee na ku nyu a mi ni comedy zuɣu ka bɛ zaŋ o kana n-ti niŋ lala bini maa puuni maa. At that particular instant maa, bɛ ni zaŋ o leei kamani ni Jack n-nyɛ o bee bimbo maa, o leela comic actor. Role shɛli o ni kpɛri ni o ti play maa, one way or the other, di luɣ shɛli polo yɛn beni mi ka o nyɛ serious person. Ka di ʒiya ni serious person n-nyɛ o. So nimaani o na yila comedians puuni maa. But nyin ni pun mi o comedian la, a yɛn kpuɣi la comedian. But ŋun bi mi Mister Bean, o ku kana nti na nyɛ o tuuli maa, la at that instant maa o nyɛ o la just any actor ka o nyɛ ka o nyɛ Jack. A baŋ lala boo? O malila o yɛn kpe luɣ shɛli polo ka ti pa ʒiya ni comic role ka o pa playiri ŋɔ. So shee lala niri maa yuli o 3, 4, 5 movies ka pa baŋ yaa n zaŋ o maa ŋuna comedian n-nyɛ o. So script maa n yɛn yɛli ok a yi kana n-ti pa paai stage yaa kaza a pa yɛn leela comic actor. Di zuɣu ka ti mali comic books. Comic books maa ka a yuli li ti ku mali luɣ shɛli polo ka a nya ka so nyɛ ŋuni n-nyɛ Jack maa ka boss be luɣ shɛli polo ka luɣ shɛli polo ka kpɛrigu be di puuni din ku yɛn che ka lari be di puuni. Di zuɣu usually bihi n-tooi n-karindi lala comic books maa. Hali ka di shɛba ban nyɛ story time ka bɛ karindi li n-tiri ba. Ka lara. A baŋ laa bee? Ehe, bɛ a ku tooi kpuɣi novel ka yɛn ni comic bini ŋɔ m-bala di kani. So di pa leela example with kamani Denzel Washington. A baŋ laa bee? Denzel Washington a ku tooi boli o comedian. Ka comedian nyɛ o, but o ni tooi ti play role shɛli ka stage shɛli beni ka di ʒiya o yɛn zaŋla comic move shɛli n kpɛna di puuni a nyɛ nimaani boo. So basically I think and also a di lahi yɛli kamani on the issue of afa nima ni afa niŋ waazu n ti pa to n ti pa to binshɛɣu ka di bi chɛ ka o leeri comedian bee n yɛli maa ni a yi ti duɣi niriba maa nini ti paai stage shɛli ni di tu ni a zaŋ binshɛɣu m mahili to ninsali kam mi malila bilim o ni a mi ni comedy Bilim na n-tɛri shɛli m-bala maa, a baŋ a bo? Ninsal kam whether you like it or not, once ka a paasi through bilim maa, lala bilim maa binyɛr shɛŋa na yɛn bela a ni. Ka a mi yi yɛli bini yaa kaza din kpɛri niriba ka bɛ la biɛlifu, ka zaŋ lala place maa, ka zaŋ lala move maa n-kana, a na play la lala comic role maa, ka yi di puuni n-lan kpuɣi ti nimmɔhi yaha, ti ku lan tooi boli a comedian yaha, you are a serious person. So lala moment maa, can we call you a comedian? Eh no, ti ku tooi boli a comedian. A baŋ a bo, ti ku tooi ku boli a comedian. Di zuɣu ti yɛn yɛlila di saha din ʒim ni dunia ŋɔ sokam yɛn leela comedian. A baŋ a bo, but kaman kaman n ŋɔ ni ʒiya, Basit ni ʒiya ŋɔ, o mali o role shɛŋa ka o playira. A ku kana ti yɛli ni n zaŋ a comedian bala maa, ka o ti lahi niŋdi binshɛɣu ka a ku tooi ku a yi boli o comedian gba o gba ni gbaag a. A understand ya bo? So ti nyari lala difference maa di yɛn chɛmi gba yaa ka ti kpuɣiri niriba serious in a certain place where they are supposed to be serious. That's fine. Kaman ti gabila binshɛɣu comedian hali comedian nima bɛ tooi kpɛla yɛl shɛŋa ni o maŋmaŋ personal life gba di ti damdi mi. O yɛn ti niŋla nimmɔhi luɣ shɛli polo ka bɛ mali o kpɛrita. A baŋ laa boo? Amaa Basit ni ʒiya ŋɔ, o malila move shɛli ŋun ni yɛn because a ku tooi boli Basit ni comedian n-nyɛ o. A baŋ a multi-socket n-nyɛ o. So o malila luɣ shɛli polo o ni yɛn be ka sokam baŋ zaŋ o niŋla nimmɔhi maa ti diɛmda ti mini o ni mali taba. Ka mali action o ni yɛn be luɣ shɛli polo n-niŋda ka bɛ baŋ o tuma la ni ka o yaa kpe la. Agboosh ŋun ni ʒiya ŋɔ, yɔn tooi niŋ nimmɔhi hali nti tiligi sani ka bɛ yɛn ni o yaa diɛmdi mi maa. So comedian bala. A ni zaabu, di nyɛla niriba maa bɛ ni identify a luɣ shɛli polo ka a gba zaa shiri saɣi ti ba this particular role ni ka m be, so a yi bɔra nyin dum zuɣusaa ka sheena. NC Bazid lan yɛlila binshɛɣu ka m fiili pam. Ka comedian bɛ ka comedian kam n-ni tooi niŋ stand up comedy. Ka o di zaŋ beautiful example n-zaŋ ti ti Yendi guy maa. Kwate. A Yendi guy maa. O yi kana kamani di pa so m-beni ka so shɛba n-diri fiila gba ka o piiri binyɛra di puuni m-mali tiriti ka o piiri binyɛra baa ku zaŋ o kɔŋkɔna nti zali microphone maa n-di zali ka di yɛli ni o chɛma di din damti. Hali ya ŋɔ ti mali ti niŋ programs gba ka bɛ ku boli so ni comedian m-bala maa ka o kana nti zani ka di ti vooi ka o yɛrila yɛltɔɣa shɛŋa ka lari maa ka binyɛra creativity maa mi di kani a baŋ ni yɛrila yɛltɔɣa shɛli maa. So it is just about kaman ti ni maŋmaŋa individuals maa a yi identify a maŋa as an actor one na bala maa because bannim maa zaa bela under the umbrella of acting. Actor ka a pa baŋ yaa n yaa dahila kpe ŋɔ n yaa dahila kpe. Ka niŋ nimmohi bahi di puuni. Now this is what Agbosh nim taba din tu ni bi niŋdi shɛm. Kaman for instance, a yi Basit ni ʒiya ŋɔ, before ka o yɛn yina ti shoot o content, o mi miya direction ŋɔ ka yɛn chaŋ ka sabi binyɛri shɛŋa n zaŋ sɔŋ n ti o mimi ka lala content creators maa short last skit nim maa ka di pa kaman ka acting ka o niŋdi o like di kuli ŋɔ kamina ni o ti a digest YouTube binyɛri shɛŋa n ŋɔ niŋla ŋɔ ka m bɔŋɔ niŋ ŋɔ ka m bɔŋɔ niŋla ŋɔ, a yɛn nyami ka o gbubi o paper bila bee ka o gbubi binshɛɣu n karindi ka yɛra. A baŋ lala boo? Yiŋ ŋɔ ti comedians maa ti problem nyamiya. Popo aya ni yiŋ ŋɔ ti comedians maa. Mi next question ni nyɛla whether per a description to comedy ni nyɛ binshɛ shɛli ni comic actor ni nyɛ so. I'm much particular about this comic actor. Oh yeah. Because the mala cameraman identify. Ayi bɛ shɛŋa maa di kuli nyɛla din ŋmani ni di bɔɣili. Exactly. Di chanimi doli taba. So n bɔhirila bɔhi shɛli as to whether ti shiri ku mali comedians. Yiŋ ŋɔ. Exactly. Wallahi ti mali comedians. A nyɛ Afa Tafirili a ku tooi guui ka che o. That's A nyɛ Luya Gbaɣinli a ku tooi guui ka che o. A nyɛ maa. Are they not comic actors? N kanna comedians Afa Tafirili ni ʒiya ŋɔ pure comedian n-nyɛ o. N kpahim Afa Tafirili n tam stage zuɣu. O bee n-yɛli yɛli na nti niŋ a dee, o bee n-yɛli yɛli na o bee n-niŋ a niŋ ŋɔ tiri a ti chaŋ tiŋ shɛli yaa ka n ŋɔ niŋ ŋɔ ka n ŋɔ niŋ ŋɔ. A yɛn ninvuɣ shɛba ban ʒi crowd maa puuni maa yi ku bɔra bani ka o yɛn zaŋ n-ti o stories hali nti naagi. So bɛ ni daŋ ŋɔ now ti malila let's say Afa Tafirili like this, ti malila so mali comedy talent ka naan che so niŋdi comedy. Very good. Kamani a mali yila talent but a mali yila talent ka bi yiini yila maa ti ku tooi bola musician. No, i ku tooi boli ma musician. Right. Hali ti mali ninvuɣ shɛba gba ka o fiila puuni ka a ku baŋ zaɣ yaa ka za ti ku tuui bini o niŋla comedy. Exactly. But So now yaa Afa Tafirili ni gbaɣinli nima, can we say bi malila comedy talent but ka nyɛ comic actors ka pa comedians? Yes. So bin yɛn niŋdi binshɛɣu ka ti booni ba comedians maa maa niŋ li. To chɛ ka n yɛla binshɛɣu. Kamani Afa Tafirili, bi tooi tam a kpaaku zuɣu, ti nyɛla o daa kpaaku zuɣu, Ka ti yɛltɔɣa tam ka bihi. ti yɛri ŋɔ. Di baɣinli ti dii bi nyɛla o daa kpaaku zuɣu because a ku nyɛ o politics binshɛɣu puuni ka na enjoy o lala. So meaning Afa Tafirili gba yi di bi nyɛri a kpaaku zuɣu opportunity nima. Very good. Ti di ku nyɛla Ti di ku nyɛla ŋɔ maa. Very, so a nyɛ binshɛɣu din chɛ ka So that's why ka yɛli, okay, a definition to comic actor and comedian ni nyɛ so. Yes. Ti mali ba, ti mali ba. So chɛ ka n kana ti yɛla binshɛɣu. A nyɛ binshɛɣu din chɛ ka Afa Tafirili ka m mini a bola bolo ni comedian maa yaa. Exactly. Fine, o tamdila stage zuɣu ka sokam mi what he is capable of doing. That's fine. Amaa a nyɛ ni boli Luya Gbaɣinli ka boli m ba Sanda m boli ninvuɣ shɛba maa yaa. Trust me, a yi mali technical eye. Man movie puuni, bɛ ni ku be movie puuni maa, so yɛn yɛli o yɛltɔɣa shɛli ka o sɔŋli wuhi shɛli ka a baŋ ni kaman ŋun bɔŋɔ pa storyteller, comedian m-bala. Okay. A baŋ lala bini? Ka so yɛli o, baasi di yɛlila yɛltɔɣa shɛli, a yɛlimi la yɛltɔɣa shɛli ka n labisa wuhi shɛli. So ŋun mi di bela o yɛn wuli baŋmiya zaɣ yaa kaza, di mali o shihi bini yaa kaza. A baŋ lala bini? So a malila Loo gbaɣinli ni ʒiya ŋɔ, yɛtɔɣa shɛli ka a yɛn yɛl o ka o zaŋ binshɛɣu jɛla na ka a baŋ o mali movie, example shɛli ka n ku yɛn ti a. Movie maa puuni di ku kamina natural. O kpuɣila kuriga m-paɣi ni o chaŋ di ka ʒiɛm, bɛ ŋmɛri ʒiɛm garita m piɛ gɔribu wuhi maa ka o ni sapashin ni tɔ ni sapashin ni yaa maa ni ŋɔ ni dam mi ŋun ka bɛ ku chɛ maa. Amaa o zɔri o baa o da yuribu noli ka chaŋ ti ʒiya ka naan pa yɛli di pala so n-ti o ka o yɛri lala maa ka naan yɛli yaa ni o naan mi ti paai chɛ o maa wula yɛn nyɛli ni ka chɛ ni dam kali. A yɛli yɛla yɛtɔɣa shɛli maa. So binyɛri shɛŋa beni they are petty but a yi maagi a maŋ yuli ni viɛnyɛliŋga a ni baŋ ni kaman lala niri maa he is naturally So o mali di talent. O mali di talent but just that o bi display yirili mi. So o ti But o ni nyɛ opportunity o ni nyɛ lala a ni tooi boli shee a boli o lala he is a comedian why because o ni na kuli niŋdi comic acting shɛli maa comic acting shɛli maa di soli zuɣu ka o kami maa. Manager m bi bɔri ni n saɣi comic actor n-nyɛ o but o bi ka ti mi ni o mali comedy talent. Bɔ zuɣu ka ti boli so comedian tɔ o malila di baŋsim. No. Amaa ka niŋdi li. Ka niŋdi li yaa. O niŋdi li bee o bi niŋdi li? You shouldn't just judge him based on stage zuɣu ka o stand up comedy stage ka stage la ko gba. But amini saha shɛli bɛni bɛ daa niŋ li. Saha shɛli bɛni bɛ daa niŋ li honestly. Bɛ baɣili nima. Yaa bɛ daa niŋ li. Stand up comedy. No, stand up comedy bɛ daa niŋ li. First. I'm telling you bɛ daa niŋ li. Ome Fanti da kuka ma ba da bo na Umar da. Very good. Umar Jenda Fanti. Umar Jenda, very good. Mun babbar ba. Umar Jenda to. Umar Jenda ne shi yawo. Stand up comedy. O ne wala be. Yeah, Umar Jenda. Ama wala bo. To ba ye ba lora stand up comedy. Mbasanda lora stand up comedy. Ka kunya ba kamna ko ba me isha wa wara ko ba la na me no. Aban labo. Da pala kamo kamna ti yaya sai me azo ka zo do da chanwo That's kala la nyele. Bu kamna n tpile ala zama ma ko yen pile. Okay. Aga ka lo o so ma mata sa chang la wo kan wo ka so la lo sha polo ko kpole. That's fine. Wa to an ma wara nan wo kan nan wo ka so nan wo ko kpole. Okay. That was what they were doing. That's fine. Aba ba ta pumpo ya. Ta pumpo la I think la programs ma. Ta la organize. Ta la organize stand up comedy no ma. That's fine. So me ku kana bi kula no la programs ma TV or reality shows. Okay. So kana tizana I think toli ma Toli kama tara. Toli ma ko nyele tara ti chang pit no wa ka chang pit no wa chang pit no wa. And lala toli ni mami, trust me. Ako non man ta pass station ka ti akpara repeat la stories. That's fine. The most important thing is sabma. Okay. Ai ne kama ne kaman sai min tanga. Bu kaman bu comedians na bu serious guys ma. Okay. Bi yela ban take time shalam prepare ban note. Asuhu sam. That's fine. Well, you know, okay, program ya kaza kati no. Okay, around this time issues bon le bien. Yeah. Okay. Abanga wo kan won sab on la ben yarama. Okay. Kana an pa ba ben yar shaman kana an tin non ben. That's So ma minan to shi ko yele to ashe karatu na talla. Ka taballa ko meet Jones. That's fine. Understand ya bo. Okay. Kan mina ko jiya ko yele to ashe kai ye to awan ba yushe ko mbole. Okay. Kaman tin jiya wo. Ka comedian ku Just 1 minute more to ka comedian ku juna stage ya en no yama gafara beautiful example she kan diyan zamba yi zangle diya amara The German so bad. Ka comedian ku juna stage zo yes donc yo jaka no cha no cha cha amara bo. By the end of the day tamai comedians just the platform ma. Okay. Kabaka. Kabaka. And you me zuwa mai abin un kana mi un kana mi to cika yayi to ashe. The platform kabaka, I'm surprised. Stage to perform. Abanga wo. Manager. Stadium ya an kana bangune non program. O yaman den tam so yara DJ Carlos. Manager, I'm In kana yan tam ya DJ Carlos. That's fine. Stand up comedy. DJ Carlos mamman organize ko show ba. Ko perform kan yarba so sam. Yar platform shala. Hale mandi be nyere stand up kind of comedy. Okay. Karinye dangi pi. To nzento comedian. Okay. Abangla. Kamane tsanku yare Nzento comedian yongo be. Okay. Everywhere. Okay. Kamane Sabinus is a comedian. Yeah, man. That is Asamine comedian. You know. But Sabinus is not good to the stand up. Yeah. But yes, still up to Bubulu comedian. Yeah. So why you could stand up ba? I I want school namle. When you natural comedian gar one namle stand up. I will understand that. Abangla. Yeah, man. Boku namla. Karmeko a true natural comedian ma. So I hear the platform nan kanterba. Karanyara kama the platform man Platform kama stand up. Nti na buagma ya alas buagma nti na buagma na kama na bozo ka ta stand up comedians ma ka ta ban yarba. Exactly. Don kan da bozo kan da ya kan ba ne That's fine. platform like so Platform stand up ma ba ka da nan di ka stand up comedy wanda yin ya hazalna kama karji a comedian ne. That's right. A gosh ne shi yawa maybe the you ko no stand up. To hale Sabinus na shaman chan de buam ning ne lue ba anam nan ban pina as ben your comedian ma. Oh, okay. Exactly. Yes, but brand stand up comedy. Or ma movie ne katin ya. Movie no my the talent. But ko ku ina tan non the short one kama go pile de shama. No, bamba non bale. Exactly. To problem man bon. Kamani ni baani ni ma nti pa fata filna bu mo ban ma pa kolon karmala ya. Ay da mai ta pa ya ban yara ma. Na zo da ka pa kolon. Abang no bi shaba kama fata filna like this. Maybe I am buru movie ne sha mino kuma ya so. Alaji ta filna. I am buru movie ne maybe sha mino my serious relationship ba. Hay interview ba ka bulo ba obin kana. Abang no yara to ashema. Da wurin ne kama ne like ngi ma gafara professionalism ma. Okay. Maybe be kam nan ta pass she ka pole kama ay ka tan no. Ti bi lan kpuɣili ti tuma laasabu, a baŋ a bo. Even though law maa ŋuna ŋun na ku kpuɣili as o tuma, but you see, let's not also forget a nyɛ management di ka kpɛrigu ka baangi konko miidiri manager. A nyɛ Agbosh ni ʒiya ŋɔ, a nyɛ Agbosh ni ʒiya ŋɔ, o ko miidirila kamani serious management, ka lala serious management maa niriba gabirila binshaɣu dini n kariti niriba pam gba labiri gba, kamani ni tooi ʒiya ŋɔ ka mali Agbosh o managebu hankali ban kari liɣiri ka chaŋ ti yɛli Agbosh yaa ka Agbosh tɛhi ni yɛn kɔritila liɣiri na, ashee o hankali maa ma yɛn kamina ti zaŋ binshaɣu pahi ka ti pushili wuhi shɛli ka di chaŋ stage shɛli ka ti di anfaani di puuni. So at the end of the day, but you see, chɛ ka n lan yɛli yɛltɔɣa shɛli polo ka naan chaŋ di tiri di galim ti yiŋ ŋɔ comedians bee binyɛra ŋɔ maa yaɣi. This is why. Di saha ti mali ba ka pa kuli zaya ŋɔ. Ti mali ba. That's fine. That's fine. This is the reason why. Nigeria yaa, man mini a zaa mi ni pumpɔŋɔ yaa ka laɣa piɛligu maa ka niriba dii lan tiri ba ka bɛ meekiri li maa o online ka bɛ meekiri lala liɣiri maa. That's fine. In Nigeria yaa, they have the numbers. That's fine. Bɛ mali bɛ numbers, man mini a zaa mi bɛ population ni nyɛ binshɛɣu. Ka Ghana population ti nyɛla niriba ala 30 something million. Ka Nigeria nyɛ ni 200 something million bee ka lala. So Ghana yɛn kpela bɛ population maa puuni bu shɛm. Now Ghana ti niriba ala n-tom be YouTube yaha na ku calculate ti. Manager, ti bi bɔrimi ni ti mini ba nyɛ yim. No, ka ti 7 million maa, no, ka na. 1,000, ba nyɛ 7 million. No, ka na. So chɛ ka n na yɛla binshɛɣu. Ya ti niriba ala m-be, ti ku gbubi li kamani hali 9 million Ghanaians m-be YouTube maa. 9 million Ghanaians ni be YouTube maa. Ka a gbubi ʒiya ka o niŋdi language shɛli yaa, lala language maa yaa di bi niŋ internationally recognized. Dagbanli n-nyɛ li. A baŋ yɛltɔɣa shɛli n yɛra maa, di pa yila ka di yɛn ʒiya ni yila ŋuna music ŋuna kamani language bi blockiri music yɛltɔɣa ka a gbubi shi yɛra. A nyɛ nimaani. So di pala ti device la a different way. Kamani for instance dimsigu ni ti ma saha ka n di fiila ŋɔ maa. Ankara polo mali bi comedian shɛba yaa. N tiɛha bani n-nyɛ the second most followed subscribed bini ŋɔ page on YouTube. Ti ni ʒiya ŋɔ maa, two guys n-nyɛ ba, man so mini bi so. Ban ni bi device shɛm yaa, bɛ bi yɛri yɛltɔɣa. Action ŋɔ ka bɛ kuli niŋda ka speed li up ka niriba enjoyiri li. So bɛ ni tooi bahi bɛ video, a bi take time kpe ni kpe di kpɛla million views puuni, kpe ni kpe di kpɛla million views puuni. Ka di yɛla ni kamani yaa, language is also a barrier to ti niriba ŋɔ maa. A baŋ la bo? Language nyɛla serious barrier n-ti ba. Nigeria guys ŋɔ maa, apart from bɛ gariti population maa yaa, English maa o yɛli li, hali silimiingi yi di o ya bo yɛn wum li mi. A baŋ la bo? Manager, ni labina ka ti kpe di puuni viɛnyɛliŋga. Chaɣ n kana Abu sani. Abush! Na. Ka wula ya? Ti paɣa Naawuni. That's fine. Yɛla maa yaɣiya. Exactly. Nabi. Amma bɛ dindi fiila pam bɛ niriba ayi maa and then ti bɔhinya ka nya hankali di puuni. Though man ku ʒimi ya kamani actually n di tɛhila so yɛn baaki ma, ma manager Hope ka n di ku mali. N di tɛhila so yɛn baaki ma. A ku ʒimi ti kabo. N ʒimi ya di ŋmanila ti ka. Comedians. Because n lihirimi ka di ŋmanila ti malila comic actor nima. But hardly do we have comedians maa, you see. Pumpɔŋɔ ka di ŋmanila kamani ni neesim bela kpɛna ka comic actor nima maa pam monda ni bɛ niŋ comedy. Because n daa nyɛ biɛhinli gba ni be TikTok n tryiri ni o creatiri binyɛra bahiri na, hali di ŋmanila di lan puli gba. Di na gɔŋya. Exactly. Exactly. Abush, comedy din maŋmaŋa, wula ka a understand li? Din nyɛ shɛli. Yɛltɔɣa maa di bali pam. Especially manager nima, bɛ zaa manager nima bala, bɛ yɛltɔɣa maa luri pam. That's fine. A yɛn bɛn yɛri yɛltɔɣa shɛli ka a bi bɔri ni a saɣi li maa, di be yiŋ ŋɔ pam gba ka bela. Comedy beni. Yes. Comedians beni, right? Pam. Pam. But problem maa, manager yɛlli, ti mali problems pam ti yiŋ ŋɔ. I see. First thing maa na kuli nyɛla fara na mahi tiŋa. La. Na baabu, Dagbaŋ fara n-ku kpe n-suli maa, ka bɔri bɛ a je fara noli. That's right. So fara maa chɛmi ka hali so mali binshɛɣu gba di pa nimmɔhi yi bɛn nyɛli. Oh, okay. A baŋ ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa. So comedians maa ban ŋuna ti ku tooi kali ba. I see. Ka a kana ti lihi stand-up comedy bee wula ka yi booni li, di beni. I see. M bi understand yin bɔri li shɛm maa, but man ni nyɛ li shɛm as a tooi ku create some ti booni li play kaman acting some short one n-zaŋ kana diɛma ni. Amaa ka di nyɛ comedy play laasabu. Ma ka a di yi duna ti ʒe a kɔŋko di yi niŋdi ka bi lahi ma ka di kɔŋ ma ka di kɔŋ nyɛ stand up comedy maa bee di kɔŋ nyɛli. No, ka di ko. Maa n ku duna stage maa n ti baŋ a ni niŋ shɛm ka salo maa That's good. ka bi enjoy. Hali a mi so ni tooi act li gba. Din ka n yɛri maa, yes. So di beni pam. Hali ka ti actor kura ŋɔ zaaha ka bɛ ni bɛ daa niŋ niŋli gba n naan tooi niŋli saha ŋɔ. Ka ti zaɣibihi ban kani maa din ŋun gba ti din ka dini n-ku nyɛ ti tuma. So di beni. Amaa a yi comedy maa ti ya ŋɔ maa man ni understand shɛm di ni ka bɛ yɛltɔɣa yini ni di fara maa. N kana ti lahi paai ti population maa. A mi afa tafili nima a di yɛri ba a mi di chaɣi bi labi ti doli di maa. Kamani a ko yuuni ŋɔ m-bi kpuɣi, yuuni na ti ko ka bi kpuɣi, yuuni na ka lahi labi nti ko ka bi kpuɣi. DJ yaɣa chani ma bahi yoli ni ka a ko mi. Yes, I'm telling you. So binshɛɣu shee a niŋ binshɛɣu kamani ti zaa ku niŋdi o, ti bi yɛri n neesi nti yɛn chaŋ. So now yaa, a kalila yɛla ayi, tuuli din la nyɛla fara, ka din pahi maa mi nyɛ population. Tuuli m-bɔri ni ti kana ti nya nyɛ so din ka fara. Ka di ni tooi doli n affecti comedy bee comedian a gba domishi a pun yɛli ni kamani zaɣ kura maa kamani Afa Tafirili nima m ba Sanda nima manager mini Abdulbasit di saɣi ti kamani even stand up comedy bi pilli ka di pa zuɣu hali ti daa na mini be Sandu ka bi kana Sandu nayili m ba Sandu na ni Munira nima nti niŋ lala binyɛra nima exactly ka naan ku che bin daa niŋ li bi maŋmaŋ own things you see ka di nyɛla lala saha maa ti yɛn mali ʒi fara din saha di daa mali yaa pam gari ti ni pa ʒiya ŋɔ but yes tɔ di daa bi tooi mɔŋ gba ka bi niŋdi li. DJ, so bɛ chaɣi bi chaŋ. N bela yaa niŋdi bini n-ku niŋda, n-ku niŋda, n-ti bi baŋ ni so maa n-chaŋ. Amaa bɛ ni daa niŋ li ka nyari binshɛɣu shɛli maa, di daa bi, di daa di ka ba sɔŋsim pam. Bɔhim bahili la ka bɛ daa tiri ba ka bɛ chani niŋdi li maa. Ka a lihi bi lala saha maa, ti pumpɔŋɔ ka ti bi lahi actiri lala actor, a lihi ba saha maa bɛ daa tooi actiri ka di nyɛ yuli ka bɛ bɔri gari laɣiri. A baŋ di yɛli yɛltɔɣa shɛm. Amaa recently tinim pa yihiri li mi ti ba. Amaa ban pirigi li daa ku actiri ka di nyɛ yuli ŋɔ ka bɛ ku kariti dɔli. Bɛ ku baŋ ni bɛ yina diɣi maa ni. A baŋ so ka ti pa lihi yaa. DJ, yuli nyabu nyaaŋa a mi din dɔli na. Shee a mali laɣiri. A ka laɣiri ka nyɛ yuli a ni bahi yoli. A baŋ di yɛla yɛltɔɣa shɛli. So yuli maa a ti nyɛli naa ka bi kaman ka a yina chana hali ka di ʒim gba ni a dɔɔji n falinsi ni n kpe yiya ni. Yino ka a gba yino ka a bi bari moto gba shee a dɔɔjiri niriba. Ko bi nya a chani chandi shɛli maa fucking chandi mi maa. O bi lura. So din niŋ pirigili chaɣibu pam chaŋ ka di nyɛla ni yɛra fara maa daliri shɛli maa nyɛmi ti neediri binyɛhiri pam. Ti neediri brown yɛrisi kaman ka ku comedian DJ kaman ni ʒe di tu ni di mali loori kaman ka Tamale gba ka so yɛn nya ma shee nimmohi. Ban yɛn ni tooi ku chana ka niriba kpuɣi li comedy. Di zaaha bahi ti mali serious dabisili shɛli bɛni ka a bɔri ni salo maa laɣim na ti nya a niŋ binshɛɣu shɛli ŋɔ ka bɛ bi kana because a mini ba n-ku bala saha shɛli kam. Biɛɣu kam a goishi m-bɔŋɔ, a ni gariya ka puhiya, a ni gariya ka puhiya. Hal shɛli ni gba shɛba tooi gooi a zali ka yi ku n-ku tab lari. Bɛ tuma maa di bi bela di ko ka chɛ bɛ nyɛra bɛ nyɛra ŋɔ. Is it not a ti pibigi a noli na n-zaŋ Di pam beni a, DJ, ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa ni, nintiɣili maa shee kaman vura ka no, di yɛn chɛ ka bɛ nini tiɣi a ni tumdi tuun shɛli maa. Saha shɛli kaman bɛ ni daa daa bɛ nini ku tiɣi li, baa chɛ ka bɛ nya a som nyɛri shɛŋa. Kamani ʒiŋɔ ka di ku paai kamani one year ka Tamale so bi nya ma ka n ti kabi yina ni yɛn niŋla show paaki ŋɔ wallahi di yɛn kpɛmi. Di yɛn kpɛmi maa yaa ka di So jɛnda yi yina paaki ŋɔ ni n kpe? Jɛnda yaa di bi yɛn kpe. A baŋ ni yuya ka ti nya. N ka lala nyabu maa ka n yɛri maa. A baŋ ni ya chaŋ kamani ni kpe n do duu ka niŋ ni ya. A yɛlimi ni jɛnda di bi yɛn kpe. Kamani ya yi kpe n do duu ka Man bɔri ni nyini n yɛli li. Jɛnda di bi yɛn kpe. O yi niŋ Umar jɛnda o niŋ show paaki ŋɔ di bi yɛn kana. O do duu maa buɣi niŋ n tiriti. Bɔhim a maŋa. That's fine. A baŋ a so o yi labi ti do duu maa ka niŋdi binyɛri shɛŋa n bahiri na. Ka yi kama ka yi ti yiɣi o bɛ ka niŋ lala bini maa. Bee wula ni a gba a ni tooi biraan a maŋ biraan shɛli kamani. Short video shɛli ka so ku bɔri ni o nya maŋmaŋa shiri nya lala nyɛli bee ka. That's fine. Kamani daa ti daai n zuɣu sɔŋ wee shɛli n zaŋ li niŋ sɔŋ binyahiri ashɛm ŋɔ hali daa mini pili zipiligu kana so so di shee n piligi zipiligu maa ka o nya n shiri daai n zuɣu maa mini bi daai. That's fine. A baŋ ni ya yɛltɔɣa shɛli maa. A bɔri sa yɛli ni kamani bɛ bi nyɛri binshɛɣu ka che yi gba yi niŋ tuui biɛla ka bi nyɛri di yɛn chɛmi. So ni tooi ni di ŋuna tuma maa yi na bi bɔhim li paai din di tu ni yi bɔhim paai shɛm ka o daliri nyɛmi kamani yaa ni shee a ku kɔri na halli n-ti naan tooi che. Kamani a lihi ti ni booni shɛba yuya ŋɔ maa, frankly, man daa kpeya n-ti searchi kamani Mark Angel. Ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ a searchi his, a ku tooi kali kamani the richest comedians in Nigeria. O be bɛ puuni. Hali ŋun n-ku nyɛli gba. The last time ni daa che ka ŋuni n-daa nyɛli. Ka n tɛhila kamani man ni bi ŋɔ saha shɛli maa ka o pilli. A sheela o ni pilli man daa na bi man daa na ʒi Tamale soli. You understand? Ka di bi na na ka o beni. Sabelo nima ka zuŋɔ ka bi pili. Sabinus pumpɔŋɔ yi ti ŋɔ a ni nyɛ o daadaa comedy shɛli ka a yuun na nyɛ nachimbil a ni baŋ ni kamani o gba pilli yuui. So di ŋmanila kamani yinim bɔrila yom. Ka yom ka ti bɔri maa. I see. Ni yɛla problem shɛli maa o. A yɛli binshɛɣu shɛli bɛn didi a ni niŋdi binshɛɣu ka maani laasabu zaŋ chaŋ saha ŋɔ ni nyɛ ni bɔri shɛli maa ka bi nyari li didi. Ti mi yɛŋɔ ni yɛla problem shɛli ka a bi nyari li maa fara bela Dagbaŋ. I see. Too much fara. Fara maa ku benimi ka baansi maa meekirili. Fara maa benimi ka niriba meekirili film. DJ, baansi bibalahi mali lahi. A director la labi zoro kudi maa beni. DJ, ni maa la yɛltɔɣa shɛli maa. So fara maa ku benimi ka bi nyari li. Di tu mi I'm coming, I'm coming. Yes. A profession maa ya. Fara yi beni, ban be sambani ŋɔ ni lihiri shɛm ŋɔ. O lihirimi kamani Agbooshi kumdi o comedy tali ka kumdi di baŋsim. Then ka yɛli ni fara bela kpe, dini n-tahila ka ŋun bi meekirili. Ti population ka bi galisi, dini n-tahila ka ŋun bi meekirili. O lihirimi lala same population ni fara maa di ku beni. Di o feesirili ka ma ka so bee fansi gala meekili, ka labi zoro bee Alhaji Ahmed Adam meekili. Ehe. To okay, n niŋ ma bɔ n ku kpaŋ n maŋa. A gba yaa bɔ ka ku kpaŋ ni maŋa, n ku kpaŋ ni maŋa ka binshɛɣu bi yirina. DJ, ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa yaa. Tuuba ka yɛn tumdi nyɛla laɣiri maa dinni maa. YouTube maa subscribers maa a lahi nyɛla, a lahi ka bɛ yɛn yɔri ma maa. Show diba la ka bɛ booni ma. Film diba la ka n ŋmaari kɔhira. A gba yaa, ka din nim zaa di ka yɛltɔɣa shɛli di zaa laɣiri tuma m-bala o. Maybe dini ana bela investment level. Ni yɛla shɛli ka support shɛli kaman ka so a ni yɛri a ni kaani shɛba maa bɛ pam beni a ni nya bɛ ni mali binyɛri shɛŋa niriba n-tari ba li. Oh, okay. Bɛ tiba mi. La. So ku beni ka bɛ da loori ti o, ka me yili ti o, n-niŋ ŋɔ ti o. Amaa ti ya ŋɔ ni yɛri yɛtɔɣa shɛli maa yaa, di ti lee kana zuɣu. Saha ŋɔ, ti bi nyari li. La. Ti ku bi nyari di zaa shɛli. I see. Tinim maŋmaŋa, kamani yaŋ a tooi ŋmaai komiti ka di yaa gili n-niŋ nambɔɣu hali n-suhi kamara maa manija kamara maa nyu. O ni ŋmaai o ni tooi bɔhim o, o ni tooi ŋmaai so binshɛɣu ka di ʒi o shee o na kari o laɣiri maa zuɣu hali. O bɔri ni o niŋ bahi laɣiri maa kani o mi bɔri ni o niŋ. Investment level m-bala, you should face it out that way. DJ, DJ, kamani ni ʒiya ŋɔ. Because fara shɛli a ni pa yɛri ŋɔ, ti yɛn way back 10 years ago, di times 10 n-daa beni. Ni yɛri. Bɛ daa bi mɔŋ ni ku yi ni di kala ni. N ba yi ni zaŋ a labi nyaaŋa saha shɛli, to filinsi daa darigari saha ŋɔ. A yɛri yɛla saha shɛli. Filinsi maa daa darigari saha ŋɔ, daliri din yɛn chɛ a filinsi maa bi lan dara. A gba yaa bɔ YouTube maa page maa, di ti teelim labina din ni. Ti mi na bi nyari binshɛɣu shee ti ni bɔri maa. I see. A baŋ di yɛla yɛltɔɣa shɛli. So di bi nyari ni bɔri binshɛɣu shee din ni maa, ka still ka mi kuri n kuri m maŋ niŋdi din ni. Ka mi saha ŋɔ ni nyɛ ni bɔri binshɛɣu shɛli, lala saha maa ti paana, n na bi, ka n na ʒini ni ku saha shɛli la o saha di lan na bala, di ʒini ni n ku saha shɛli din gari lala saha n niŋ n lan niŋ din ni. So a ni kpahim, a ni kpahim maa DJ, wula ka n ti yɛn ti bahi yɛli? A ni yɛli bahi yɛli la in. Di ni yɛn puhiri. Di ni yɛn puhiri, that's fine. A baŋ di yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. So ti ni, man ni suhiri yɛltɔɣa shɛli kaman one. N naan kana suhu ŋɔ shee. Are you down with a ni na submit shɛli ŋɔ ka n lɛbi director sani? Okay, That's lɛbi fine. o sani. Then, Kochire. Naam. A bo so o kuma n gbaɣa zaa. Domi o yɛltɔɣa maa wuhiya ni tahima ka ti tuma maa puuni. You understand? Ni zoosim ku ka di puuni. Because o yɛli ti hali ka chɛ ka ti baŋya ni ti gba ni na lihiri tuuri ŋɔ ti ti dumona as ninvuɣu so mi bi ŋun sani ti o yihi ti vili maa ni di ku niŋ daba ayi ka di bi taɣi ni o gba yɛn chɛmi. So di malila kamani tahima ka tuma maa ni. So let's look at comedy in northern Ghana and in Tamale. Di yaa ni saɣaya ni so zaŋli zaŋ leegi o profession, o tuma. 100%. Bala mali shɛli ni yaa. 100% ba hali ka bi lan tumdi tum shɛli paa zuɣu. Yes, yeah. Ka ni tooi ŋmɛ ka pahi. So kaman a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa, a gbubi ŋuni ni chaɣ ti lu tɔbu ni. Could you believe bee a ni tooi a ni saɣi ti ma kaman from the days of B13 ina Bualanim saha maa, hali o di coins daa naan ku tooi vuugi o gbali n-yiɣi jɛmba ni bɛ ni wali waa. I can remember 2000 la tira niŋ fansi gala niŋ compilation o di coins like he's a brother o yuuna like n yuli la ni a zaŋ o mini guy so so n bila n-tam chroma key zuɣu ka bɛ wari waa shɛm but fansi gada mi like fansi gada m-benzi bone na o zaŋ SKY na m-bɔɣi o yi taai o ni nya binshɛɣu yila ni bee eto o yi reverse o maŋ nti taai o ni daa nya binshɛɣu waa ni hali bɛ zaa clubs maa yi laɣim o jikwensi nim ni di anfaani shɛli yila ni eto astafa waa ni bɛ so bi nya li so o ni yɛri yɛltɔɣa shɛli maa ka n bɔri ni n get o wrong amaa binshɛɣu kam malila the like the time bee di dali a yi niŋdi binshɛɣu ka na bi nyɛla it doesn't mean you should stop ti zɔra. Din yɛn ŋmaa ŋɔ maa. Ka na ni yɛ shɛm maa yaa ni yɛ yɛ ka bi tari maa a ni tooi chɛ o ni yɛ shɛŋa yaa investment ka bi zɔra di zuɣu ka yɛn yɛ ŋɔ ti maa to chaŋ chaŋ ti pili kpɛ n yɛli na ti paani ka a nyɛ di hankali shɛli kamani a nyɛ ti comedy bee ti kpɛ ŋɔ din chɛ ka diri na bi chani viɛnyɛla nyɛla patronizing maa mani bɛ diya ni ʒilinsi n zooi ti kpɛ ŋɔ nima sani n nyɛ nira. Sani n nyɛ nira. Ʒilinsi maa is it fan base la polo comedians? So ka fan base maa yaa ni ti maŋ maŋa kamani yaa ʒilinsi ni zooi ti maa sani n nyɛ nira like bi bi patronizer ti because of baba darti because of one komi mama like the value of on put on Sabino's comedy or on put it on my. I'll give you a typical example. Nda ye be to my sonda na until ka ti kyong be ti especially artists ka to value baba ma ndene. You see VGMA. VGMA ka de pala na wani ka na wani ka da yan nuna nirba ya ta engine organizer. So example like Fancy Gada and Macasio brand DG Pump. Oh la la. Yes. Until nyama be shi aka so like kar zawe da ma zo fa until ka patronize our skin shama din be northern region. Brand Pump. Until ka patronize the awards. Wow. Ayayi ya ayima. An chan she ko to nya. That's fine. To ne nya salma ka ND artist of the year. Be ka ND most popular. I chan video we nya ni. Because it's an Accra it's an example ma kan bo ni. Because like Wizkid nima Bena nima and Banama baza sana zoma dola Grammy. Kana ngere mi gbadani. Yes, those one the Grammy ma ya. En bo ala bo I mean in Nigeria awards ka nominees ka nominate. But they had a value them mama. Yes, yeah. You ma ka ban machan na bati di. Eto bunwa bonzo Grammy ma bula ka wajil. To. E do ba din ba. Ma bo zo wajo ka che Nigeria den to ba den nyela. So bo patronize it like the Iranian in a way. Kama don kunye nyene bozo kama ko cire ya ya no like ya no basi tin nan bai shi akalla. Ba ai yalla fan base ma da tunin zaba zo. Okay, in a direction that ya. Amma so you to yala kamane ti an compare kamane Sabino's o comedy the quality. Yeah. The name location maybe costuming na bai yar shanga ummar fi hada da puna ka saloma zon duwal ma yinam kamane yin kulcire yida nyida nanga da ne. Bɛ bi nyari lala nimmɔhi maa, bɛ ni bɔri nimmo shɛli maa, bɛ bi nyari. Bɛ nyari li, o ni kuli nya maa. I see. O ni kuli nya, nyama, bɛ di nimmɔhi maa yaa, n daa na mi lan yɛli so yaa, nimmo shɛli din be Sabinos mini bambɔŋɔnim binyɛra maa ni maa, bee chɛ ka like ni ya patronage maa, di pa shɛli yi zali show kpɛŋ ŋɔ, n niŋla 26. Sabinos yi kana with you cut, nyama di yɛltɔɣa niŋ you cut your coat according to your size. Our fan base maa pam bɛni, they don't push. A baŋ sɛ like a na try na survive maa, o bɛ yɛn value li. A yɛn nyɛla so yila, kamaa ka yila maa o na try na o survive because of o ni try na o survive maa, bɛ bɛ yɛn sɔŋ o, bɛ yɛn chaŋ o ti sɔŋ ŋun pun nyɛla, ŋun pun nyɛ hali nyama fans gana mini ma ka a sɔŋ ti o ku kɔhi niŋ bini ka di ka use. You see ka ti yɛri kpɛm ŋɔ. Zaɣila mali talent, zaɣila mali talent, just that support n kana. Why do you always say it? That's fine. Bɛ bi patronize la TikTok ni yina ka so yɛn yɛli a ni niriba mali talent. Ka a ku nyɛ so gba o ka industry maa, o ni niŋdi binshɛɣu maa ka di wuhiri a o mali talent. That's fine. Do you notice kaman ya ŋɔ sokam bɔri ni o nyɛ star? Sokam bɔri ni o nyɛ star to an extent. N daa yɛrila taba kaman TV zuɣu, radio ni ka ti bi nyari, TV zuɣu ka bɛ yɛn chaŋ ti advertise Aʒiamato chinchina. Ka parada ku di wahala n-niŋ jingiri maa n-yɛli binshɛɣu kam ti na at the end ka bɛ lahi zaŋ kamara maa kpa. To a yi kana kpe Hollandese maa beni yi ti nyama like ti malila program shɛli Who is Behind nyin ni yɛrili maa o bi mi ni nyin ni yɛrili maa o like m bi nya a influence shɛli din ni tooi che ka di da. Bɛ a di zaŋ a gbooshi na ka o ti kɔhi li zaŋ fansigari na ka o ti kɔhi li ti a. Fo ŋun zuɣu di yɛn dami, bɛ sokam bɔrimi ni o nyɛ star. Ya ŋɔ ka ya ŋɔ TikTok ka sokam kuhiri followers zuɣu to do what? Bɛ TikTok di main din nyɛmi a yi chaŋ ban bi abuseri li, ti malila bɛn followiri shɛba ka naan che nyin kpɛla TikTok yaa di bɛni kaman a subscription, a kpɛla TikTok kaman a dala phone ni a niŋdi call. A baŋ ni sa ka a manageri MTN. So a ni tooi install TikTok an account to be watching, to be entertaining yourself. That's fine. But yiŋɔ biɛhi ku lahi ne sokam bɔri ni o ŋme phone ti ka gba bɔri wahala. N malila bɔhisi a yi ni n-zaŋ ti a tuuli di maa nyɛmi kamani amaa n di bɔhi a goosili. Don't you think kamani di malila di saha ka di saha maa kamani n di bolli kamani investment level ka ti na be in India. A bi baŋ ka di ŋmanila kamani ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ. Din tahili ka salo maa bi tiriti zaŋsim maa nyɛla kamani amaa di tumi ni ti na ahipi ti game. Ti na bi tum li pahi saha shɛli din tu ni bi tiriti attention. The second question now is that a yɛli YouTube and whatever subscribe-bu yɛtɔɣa and bi zo n-doli Sabinus ka zo n-doli maybe Sabalo nima. Ka definitely Sabino mini Sabalo maa bɛ bi disappointed ba. Bɛ a yi ku neegi everyday bɛ bahiri. But hardly will Abos ku mali online nimmohi maa zaasa yoli. O ku kpuɣi skits ŋɔ m-maali dibaanu di ti nyɛndi o mi. Ka o bahi li ka kana. O yɛn ni every Friday Alizumba ti yɛn paami ka a doli ka bi nyɛ shɛli. I understand? So how many of them even have YouTube channel? Thank you. How many of them are even on Facebook? A ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa din nyɛla pali hali di bɛ ni sabi binyɛri shɛŋa ŋɔ maa ni. Ti like ti bɔrila yomyom ni ti reap what we sow maa like ti zɔmi doli investing maa ka ti zaa zɔra. Do you notice program din che ka di daa na chaŋ down biɛla daa nyɛmi n YouTube account n daa na mali program like for 6-8 months m-bɔŋɔ ninsali ŋuna ni kuli ni biɛɣu kam instead of yaa di bi tu ni maintain subscription maa ka niriba maa bi bɔi but because of n mi yaa ni na bahiri shɛŋa ŋɔ di ka monetization di yɛn yɔma like ka n voogi m maŋa ka so n yɛli ma bɛ ni bahili ka n labina ma maa n nyɛla ni n voogi m maŋa. The number subscription maa din maintain mi o but like mindset shɛli din daa ku be so ni ka o kpe nti check bɛ ku bɔhimi mi hali din lan kani yi pa so n-nyɛ notification. That's right. So n YouTube channel ni pili di yɛltɔɣa di like bɛ ni pili li bɛ ni monetize ka pili li ya bɛ ni create channels paai kɔbigu ni something hali a gbubi shi gba n-ʒiya ŋɔ. Di saha a saɣi ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli. N kanna kɔbigu ni something maa yaa. Like bɛ ku wummi ni Abdul Basit deerila pay from YouTube ka o gba kana ni a create ti o ka a create ti o a ni nyɛ biɛɣuni ni dali bee daantali ka o kɔŋ so yi kpɛrila ŋun daa ni ai man bini maa man group ya niŋ ŋɔ ŋɔ so ka a bi ka a bi bɔhima ka cham ti yuli. Accounts maa ni create yuun shɛli 2016, 2016 hali ka o create o ni o nyɛ 2 years ka o nyɛ ŋmani. That's fine. I started from somewhere. 2016 maa ni create na o zaŋ ba koto namba. That time hali daa value 4,000 subscribers, but me zaŋ di so tiriba examples. The two to create YouTube channel ka niŋ ka niŋ ka n ba koto yɛ tɔ bihi maa ni kana n yɛli doli ya ba ka ba niŋ ka ba ne bɛ niŋ di bɛ niŋ yi kpɛra maa hali ŋun min yɛ so ni YouTube wa ko ni shi ko ma to ya mo ni bi ti wo ŋun che ka nya but o yi pa sa ka ni ni mo ka tuma. Ni mo ka ni mo ko ka, yes. So we kana like investment ma kan so. The labsira man na back to Ha, so yi niŋ show yɔn ka so yi niŋ show ka di kpe yɔn ka so yi niŋ show ka di kpe ka di shɛ ni o kaariya ɛndin. So now ya n waya yin ni nyɛma tuuli nangban kpeen shɛli if di niŋ ka ti saɣata kamani ya YouTube channel nim maa bi pirigili kali, social media handle nim maa bi pirigili ka di puuni to bɛ bɛ kiriba comedians, so nira ya yaba ta comedians piɛla. Ako do ya doctorate degree, your name is a doctor ate bari ya. Ta comedians. Aba ne sa so ne ya ya abe ti ya sa ne brand ndo ndo ne te like don an be satele brand ndo ko ka che aswadu. Ai kpa ŋɔ like ti ku mi niriba shɛba yɔŋɔ yino maa ka yɔŋɔ zaa dari biɛɣu ni o ʒi sooja tambu shee niri tii, but ka a nyɛ o niriba gba ka ban kpe n be duu maa ka o niriba, so brand an bɔri shɛm, so nyɛma ban kpe duu bi wuhiri brand. It's about an yɛn brand a maŋ shɛm kpe duu maa ni woman ne ye. Too much for binyɛri shɛŋa. Too much for binyɛri maa. Nyɛma, do you know something? Bin to nyɛra yaɣa ka binshaɣu kam niŋda. Listen to what I was saying. Kama ku kpahima binshaɣu kama ti ti gɔn chaŋ luɣu shɛli. N je yɛlli. Bura ka a nyɛri. N je yɛlli. Ka bi ni nima. Amma kun chaŋ ni tilan yaɣi. Tilan yaɣi yan ka jilima, thank you. N je yɛlli binshaɣu yaa, do you know kama ti shɛba bɛni ti ka branding in a way ka di chɛ ka ti ka jilima, kama ti actor shɛba bɛni bee comedian shɛba bɛni, because of bin bolo comedian maa o chɛni o actor maa o ku yuli shɛli polo, so din mi o mi ni chɛni ka actor ka di yihiri o jilima maa di kam na ti ŋmahindi kama ni yɛra yɛltɔɣa shɛli maa kama lahu like yuya bee jɛrigu every time o ni bɛ o ni ka kama ka actor maa o ka value, but chɛ ka bi nyaaya niriba nyɛrima ka yɛra kama ka so ku nya kama ka a bi chɛni with comedy an kana ka a zaŋ jilim shɛli n kana nimaani o yɛn nyɛ aside of comedy maa shee o patronize chaɣabu patronize our talent. Don't just come to people and be wasting your talent. Ka yɛra binshaɣu maa a yɛra yɛltɔɣa shɛli sokam bɔri ni o nyɛ style a nyɛ din tooi niŋna bee ka di na bi niŋ kama ka so ku nyaha ka bɔri ni a mini o act ka pa actor. Mamba actor. Ka so nyɛ actor ka ku nyɛ o ŋmɛri shɛli. To lama man ne rabi ne. Din niŋdi pam Niri yɛri je tiŋ kpaŋsili shɛli maa n bala. Shɛli kama ka jilima ku kari. Kama ibura ti ka ʒishee ni n-ti yɛn kuhi din daa ku kuhi ni na ti ŋɔ loori ni o kamina ka o moto ti niŋ bo ka bi ku fuji ŋɔ la, so nyɛma yi chaŋ shɛli polo, the type of packaging bin yɛn zaŋ ti a gosh nim di bɛ di ko kama bin yɛn zaŋ shɛli ti Isa Ahmed bee ba like ban yuundila binshaɣu kam reality an appear yi shɛm maa ŋun ti nyɛ alaaka ŋun tiritira so. Ala bɛ yi ye train one bi very through train one jili. To nyɛma o ye train one kama tiŋa bi ku yɛn toola train one ja ni yɛ shɛm maa ya, we have comedians Now ti mali ti comedians, so hali ka ŋun yɛn chaŋ occasion ni ka ŋmaai liiga bɔɣu yinga ka di nyɛla like ka tɔrimi ka i chana yi bi chani actor nimaani bee kama yaa kpahama binshaɣu n daa ti yɛra problem shɛli about TMEC programs about North Africa. Thank you. Ka ŋun ka yɛn zaŋ ti example nyini, do you notice the way bin kanna ni, the way they dress, the way they like they appear? And you notice the most vulnerable social gathering shɛli din mali jilima ni yɛn nyɛla actors yi ti laɣim. Even ka shɛba ka ŋun bɔri yɛn nyɛla actors bɛni maa kaman ka ŋun bɔri ni ŋun lan like din sa ka a ya ka ŋun bɔri ni ŋun lan actor tin ya ni tiri balim ka a bɔri ni bi enjoy ya. That's fine. You are fooling. Beautiful. Amma yi challenges maa ka a zaŋ na manager. A boss dila fiila shɛli ka o mɛli nangbani kpeen shɛli, but ka chaŋ tooni ka ti mo bɔri ni o saɣi tili ba n ku bɔri ni n zaŋdi question maa ti a ka ti yɛn nya. O yɛlila brand ni yɛltɔɣa. Ka yɛli kpɛndudu yɛltɔɣa ni salo maa nyɛro saha shɛli kam. Ka yɛn bɔri nya must a comedian be, yes, a comedian must he be driving ka lookiri nicely n ku buɣi gari sokam zaasa a baŋla maybe ka lan sɔɣiri pahiri zuɣu for people to be able to identify him as a comedian, bee for him to be able to be a successful comedian? So you see. Ani a nyɛli bee? Yes. Thank you. So you appearing beautiful in the face of people shouldn't endorse whether you are a successful comedian or not. Driving a beautiful car shouldn't determine whether you are a comedian or not. Don't you know to make a difference? Dem ku tooi chɛ ka a bi make li bee ka a make li. Ku tooi chɛ ka a bi make li. To ti wumda. So ni tooi ku bɛni gba ka bi baɣaliri o moto nima n chana bee ka o kpɛri yuri yuri nima n chani luɣu shɛli polo o location nima n ku niŋli hali. You see, the whole thing is about suɣulo ni consistency. Consistency maa nyɛmi ka make sure that niriba maa bin mi nim bahiri n binyɛra shɛm ka a dolli. Agbosh daa yina ti pili o buɣulan binyɛri shɛŋa n niŋda a yɛn lala bini maa niriba pam daa chɛkili pam ka di ka diɛma. A ni so zaŋla yino hiti a ni niriya. That is it. Baba. But you see, tinim maŋmaŋ no, we are hypocrites. That's right. So, a baŋ laabo support system maa di kani bi gba mali bi fault o ban na kun kpuɣili mi kaman tini audience ŋɔ maa maŋmaŋ sani. And this is what you should know: the 2 minute zota Naawuni ka baŋ mi kaman yaa when it comes to kamani lala bini maa ŋɔ, numbers play la role. Numbers an ye Sabinus dala loori o ti niŋla ŋɔ, yes, o pilila far away long ago ba ka show nim platform nim zuɣu ka o tam ka YouTube n yoro. That's fine. YouTube maa mi nyɛla bo, it's about numbers. That's fine. Chɛ ka kpe ni kpe ka Sabinus ba video bi ti yɛn ni kaman 1 hour a yi nyɛlimi ka di guui kpe kaman 500 and something thousand. Manager, because of me, like every Friday. I ain't want to go. Yeah, I ain't want to go. Abang Don't want to. I'm sure o na kana o. Abang abo o fana nyɛ pala an yɛ wunde ku voe kaman 3 months. Exactly. O ti kana na zuɣu zuɣu nan bii shi o nan mɔmi so man mina mi timi na ku niŋ hasili ŋɔ ka ti na ku niŋda ka a bahi zuŋɔ n bahi biɛɣuni n bahi dali ka niriba mi ti yɛn nyɛm la ka a niŋ ti bi paai ka ŋmaligi di yɛn dam timi. Before ka lan kana gba a question maa ni da man laari naale a ni Mina yɛrin ka okay yeah. Ni abu mo da ba pahara, so does that mean that ya lala bin yara ma don ku ka impact shɛli? N kan na Comedian. So n kan na n dina yɛrimi kan na kana ci binyɛri shɛŋa ni maa abu bi pa wuhiri kamani you are a good comedian or a successful comedian. A loori doobu bi wuhiri ni you are a good or a successful comedian. An tooi ku duhiri loori suŋ, alright, ka di ka comedy maa puuni ka a nyɛ loori maa a baŋ laabo an tooi ku buri chana ka di ka comedy maa puuni ka a nyɛ loori maa side issue shɛli ka a ŋmaara n lee bɔri ni a zaŋli zaŋ pahi a comedy growth di investment puuni a baŋ laabo, hoping that biɛɣuni di san ti niŋ din ka di yɛn ni investment process la a baŋ laabo so ni tooi pun mali o yiŋ yɛli kurili n mali li tɔri o maŋ ka chana so kpe n ʒi duu bee kpe n su duu din bi wuhiri ni a buildirila brand bee a niŋdila bo a niŋdila bo. So biɛɣu kam bin nyɛra biɛɣu kam a mini man ku bala. Biɛɣu kam bin nyɛra maa yaa ka a niŋdi bo bin bɔra ni comedian maa a bi ʒiya ka yɛn binshaɣu kam di nyɛla among character ka a di yina n tiri character ni ka nyin be bi ku nyɛ nyini nyin gba actor mi kaman o ni yɛli maa kaman actors meeting puuni a chaŋ a so ko bi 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 ma halli because o ni yɛli maa ŋun ka actor tira. To ba yɛn chaŋ n ti lan bɔri ni o yɛli yaa man n gba n lan actirimi within us n lan actirimi don't always be on character chɛ ka bɛ ti zaŋ script maa ti a bee zaŋ camera maa kpa n ka na pa Manager n waya o ni yɛli maa ŋun ma o nyɛ o la nangbani kpeeni ni bɛ ku nyɛra gba ni di ka puubili. So din ka bɔri ni a ku tiɣi a wɛda din mali puubili bee di Yo bi nyɛla din ka puubili shɛli a doo zaŋla zaŋgɔni doo maɣisi ti example shɛli and nothing bole differentiate zaŋgɔni doo bin ka di issue ŋɔ maa ka che comedians. Di mi gba mali yɛltɔɣa Wumma di gba mali yɛltɔɣa binshɛŋa. Wumma che ka yɛla binshɛɣu yɛltɔɣa bili maa nyɛ o che paaki maa di pali ni a yi chaŋ daani ka di ʒiya ni a chaŋ tiŋ chaŋ. Ni ŋɔ nyɛla wakali ni wakali the only issue kuli nyɛmi a gaɣa gaɣa like di mali zuɣu ka yɛla maa yaa a ni yina kpɛ niriba maa ni maa as character din ka a zaŋ kpɛna a ni a yi kpɛna nimmohi ka niriba mi a zaɣila o yi ti be o platform zuɣu to shɛ ka yɛla Sabinus yaa niriba pam yɛra ni o ni tooi kuli nya o tiŋ puuni ka guli o ka ŋun bi yuli ba gba ka kpe o loori n-daa bahi. Double T daa yɛliya ni Sarkodie Accra Mall ka bɛ kuli ʒiya ka o tabi kpe inside ka ŋun ʒe sambani ni ni ka Sarkodie loori kana nti zani ka o yɛli maa shee chaŋ ka glass kuli be down o ka bɛ yuuni o ka o gbubi phone dihira ka bɛ kanna ti yɛn paagi o ka o dibi diɣi maa ka bɛ kpahiri glass maa ka ŋun bi garigi ba gba. Ŋɔ maa yɛrami ni kamani yaa o yɛlami at this particular time n ka tuma ni pahi suɣulo ka a mi ma shɛli polo maa n ka stage zuɣu ka a mi ma shɛli polo n yi duna stage a ni tooi yɔhi hali n ti kana n ti gbaai ma a baŋ lala Mali zuɣu ka yɛli maa a yi make sure a yi che ka di ŋmanila kaman all the time nyin bela on character di ku nyɛ nyini now Hassan Hassan a nyɛ ti serious challenge maa yaa and I'm hoping that Agbosh nim ni zaŋ lala suɣulo maa n bahi continue language. O ma chɛ ka n yɛla binshɛɣu language yaa n ŋɔ yaa I am hoping that yaa. Future bɛ ti tuma ŋɔ ni. Future bɛ ti tuma maa ni yaa but you see. How? Future bɛ ni yaa. Maa biri n kuhira biri n tum. Shɛ silimiinsili yaa bia bɔrili n daam either silimiinsili. Bee n yi ka bɛ device bɛ yɛn device shɛm apart from bɛ yɛri ti yɛltɔɣa maa ka ban be away maa ka bɛ lahi enjoyiri whatever their bɛ act maa. A baŋ a bo ma comedy maa di bi ʒimi ni a yɛri yɛltɔɣa. There are certain comedy ka a kuli niŋdi action nim maa because ti bɔra ti bɔri ni ti je zaaha English speaking countries maa bɛ comedy n chana. Ni French, a nya n zo zaɣ jibili la, o mini niriba ayi la, o mini kubili la ni silingahi la ni niŋdi shɛli la, ma French ka bɛ niŋdi maa bee ka lala. To bɛ mi gba zaa bɛ bi yɛri yɛltɔɣa gba. A baŋ ni yɛla yɛltɔɣa shɛli maa? Bɛ yɛri yɛltɔɣa but pumpɔŋɔ go and watch, see their views. Di yɛlami ni language, di yɛlami ni language maa di dam Agbosh nima. So a nya niriba yɛriya ni eh bimbo ni kamani ni content, ni quality of content. Chɛ ka n yɛla binshɛɣu, Baazid nim daa ti ŋmaai bɛ content shɛli yaa in terms of camera shɛli bɛ ni daa use neat, costume maa yaa di daa suit la binshɛɣu kam bɛ ni niŋ maa, amaa a bee n-nya ka ya ŋɔ, ma ya ŋɔ ti ku mimi yaa zaɣila nima bani m-be Sabinus nim binyɛra ni n-comment, a yi ku kpe Sabinus binyɛra ni a yɛn nyɛla o comment, a yi ku kpe ŋumbɔŋɔ pahi n-suɣili nɛma, pahi n-suɣili chaɣ n na tana, pahi n-suɣili, pahi n-suɣili. Support system ŋɔ inim zuɣu ka n yɛri ŋɔ. A mini ya ŋɔ a tumdi tuun shɛli ka hiti ka nyɛ yuli na a ni baŋ a ku tooi tumdi li Din nyɛ dini? Kaman as yi nyɛ fita ka ku a ti nyɛ yuli na to di niŋ tom pam ni tooi lahi tuma maa ni nyɛ fita maa ka di pa shɛli tuuli n yɛn kari ba dini. Yawa ni yi tuma yaa ka yi kpɛɣila ʒiya ŋɔ ka n chaŋ o sani o kɔhirila yaayɔri ti ʒiya ka so yoyo dirɛva ku duhi yoyo kana ti zani ni yi bi yiɣisi ni bɛ bahim viidiyo ni bɛ ni kɔhirila yaayɔri so tuma maa bi yiri laɣa tiri maa mi ku tooi lahi be n tuma ni. To chɛ ka yɛra yaa. Nim kpa. So maybe it's a question. Very good. So a mi yaa chɛ ka kpuɣi Makasio as an example. Makasio would have been one of the most successful motor fitters. O di na kpuɣi lala tuma maa serious bɔhim ma ni wula. A nya ti ni ʒi tam shɛli ŋɔ, Makasio malila all the connections shɛŋa o ni bɔri maa. A baŋ la a bo o nyɛli. Azumi ka ma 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 ka solo n kanna n kanna n kanna. Makasio ka. Kama Kasio maŋmaŋ yɛn ʒiya ni o taayitirila bini, o yuusirimi bini n kpaari oil. N ti rent space. Abaŋ abu ka ʒiya ni moto fita nim ka o zaŋ niŋ di puuni. Ka di ʒiya yaa, o employer bam niŋ maa ka di ʒiya yaa, di nyɛla on commission daily basis. A naan nyɛ 69 ninvuɣu shɛba ban yɛn chani ti maandi moto. Hali bɛ yɛn para stage shɛli ka bi di yɛlo yaa, ni zaŋmi loori pahi ni bin kanna ti maandi bi loori nim maa ni. Ka m mini a sunsuuni Makasio naan nyɛ liɣiri laa bee o ku nya. A go, so what is wrong with ka a zaŋ suɣulo a yɛn na kɔhi kana what is wrong with ya a yɛn ni bi yɛn na kɔhi la yaa no n kana o yɛli ma o mi kila yuli a b'a la n'o mi kila yuli ni ko ka bɛ. You see, at the end of the day ah, naɣila bush kala shop. Yóò mali shop ka bi ʒɛya n kana flyer maa pɔliti nyɛla wula n kana flyer abos sɔrɔ flyer designer la nin t'a la ka abosh ku designer flyer ya ka ya abosh n fans ma man n tela shop la bee n fita shop la n yaa yooli a yɛn mali a moto nyin kam na abo sɔrɔ maka n kana ma ka biɛɣu niriba ka niriba tooi paai five n chaŋ nimaani ka bi ti tum daily basis ka yɛri maa like on based on biŋɔ work as work biŋɔ pay as you go, so ka so kana n ti mali kaman car wash ni niŋdi shɛm ma car wash so bɛ employ so a yɛn kam na n ti niŋda at the end of the day ka deegi. Yoogo bin la dara kpimi. Don so daa yoogo shinkaafa baa o shinkaafa baa. Ŋun min o mi n kana daa ku nyɛla ka bi daari. Very good. So di wuya ni kamani yaa don siɣili daa bi niŋla smart enough o daa bi mila binshɛɣu ni o chaŋ ti kpɛ maa yɛmma kaasi o nyɛla fita maa maŋmaŋa ka moto ka bi mali na ka spark moto ka o to a kɔri tuɣu wɔ di bi kpɛ viɛnya mali niŋ ama o yɛla tɔɣa shɛba don siɣili n o mi ni niŋdi yɛlim niŋdi bini ni shɛm ka di chɛna o mi naan zuɣu o daa ku nyɛla liɣiri ka yɛli yaa example ka yɛli maa chɛɣu n yo shinkaafa baa o bi miya ok di niŋ di tuna da plate nim ŋɔ di tuna daŋ ŋɔ di tuna daŋ ŋɔ abaŋ laabo so bi but yi niŋ successful mina zaa de ʒimi don siɣili yola music. So o bara employee la ninvuɣu shɛba kaman ko yɛn ni maka. Don siɣili daa employ ŋɔ. Don siɣili daa employee la. Very good hara hala ana na tu chaŋ ni maa na n paai goli. Ka di kpa bi ni maa. Very good, ka di ti kpi yes ka di ti kpi. So ani yɛri mi ni maka so bee abo gba ku niŋ don din maa niŋ employee niriba. Basi a nyɛla video producer an to kali the number of times a chaŋ ti shoot video maybe ka binyɛra corrupt ka di ʒiya na nyɛla sami maa a ku to kali di bi chɛ ka Basit stop it. Basit ni ʒiya ŋɔ maybe apart from active maa e bin ŋɔ shoot maa direct mini binyɛra o lan zaŋ binshɛɣu pahi o tuma maa ni niŋda ka di luri wɔbili wɔbili ka o monda ka di luri wɔbili wɔbili ka o monda. Sometimes a yɛn ŋmaala koligu gbunni na n ti laɣi koligu di yɛla mi ni doon siɣili yaa a nyɛ o baa maa o daa naan to bin to kuli ka di lu no o lan push binshaɣu na n ti ka hope that one day ni nyɛ the right people Currently, ne kan na very good ne kan na yaa chɛɣu na with something n di bɔrila yɛltɔɣa shɛli kan di gbubi kan na n yɛla mi yaa yɛ language music ka language pa baariya maa wo customer Allah ka bora Nigerians yila an ye yila ya yila ŋun ka baariya yila ŋun ka baariya o ku jolli din chaŋ mi ka o wara amaa an nyɛ active ŋɔ maa yɛltɔɣa n nyɛli i bi understand yɛltɔɣa maa shee n swipe up so pumpɔŋ yaa. A shɛli ni tila dariga. No, tila dariga bɔhisi pam. No, n kan na dim so n bɔri na chebiri maa tima bi di fiila pam so pumpɔŋ yaa yɛ numbers e bɔŋɔ language di nyɛla barrier so a yɛn ni language nyɛla barrier a yɛn ni language nyɛla barrier ya. Abaŋ laabo because yaa they don't need only Ghana ŋɔ ti bi fine so Dagban ye ko yɛra ka mɔɣisi bi wumdi. So a yɛn ni language nyɛla barrier ya a yɛli di afanim la Côte d'Ivoire nan ma Côte d'Ivoire ka bi bɛ. Ka yɛri French ka yɛri French yɛrɛ zaɣ international language ba bi yɛri ta. Very good, to ti zo kan di yɛrɛ ya bosh na ya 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 ba device a bosh nim tubi ni bi device way ya. Apart from Tamale ŋɔ, no crack crack ka a bi di fiila ka a lahi so. Very good. To ne wala action shɛŋa man ni zaŋla shɛm ka so Ankara nima man so mini bia bee bimbo m bala maa ban ku niŋmi hali ti n ʒiya ŋɔ bani n do number 2 bi bi diri fiila. Language ba ya chana so di wumni kamani ya a gosh nim ya bi yɛn break through maybe bin kpala nyɛla formula ma n niŋdi binyɛr shɛŋa ka chɛ ti Dagban ni ŋɔ ŋuna Dagban bi ban bɛ silimiin tiŋa bi ko ku tooi make clear and also ya yin ŋɔ a gosh ni tooi bahi bini yɛn chaŋmi n ti ʒi daashɛ shɛli ka so naan yɛli ya no a gosh series maa ka saha ka di yaa niŋ fine pam ka a bɔh o so a tooi commenti bee a tooi like o bi like Basit nim billa o bi commenti o mi bi like o mi bi subscribe ti Basit gba ka chaŋ Nigeria ban bi Sabinus ya Sabinus ti yɛn niŋ a yɛn nyɛmi ka o comment ka di doya ŋɔ ŋun bɔŋɔ ti yɛn bahi Mark Angel nima a yɛn nyɛmi ka o comment ka di doya ŋɔ. Why is it so? Tinim maŋmaŋa tinim maŋmaŋ nyɛla hypocrites maŋmaŋ nyɛla ti simda. Man bi yɛli o che n lee yɛrila ya bi move bi na push ma maybe ka change strategy ma ka lee yɛri yiŋ ŋɔ nim mi gba zaaha that gba zaaha din tu ni ti niŋ Tamale n bɛni no Tamale n bɛni honestly. We fail to understand. Because Abu San ka betuna na ben bɔnni a kpi manager yɛltɔɣa maa ni biɛlifu as in language bini barrier. Do you see it that way? To comedy in northern Ghana. Just 2 minutes. N nyɛla ni star shɛli yaa ka but ka di dii bi nyɛ ni di nyɛ barrier with like maybe subtitle yi biɛni bee kama if language yɛn nyɛ barrier wula ka bi daa tooi patronize Indian movies ka bi wumda ni maybe telenovela shɛŋa daa kana ka bi bi wumda so birtima so ŋun dini ŋɔ ma dialogue ma ŋun dini ŋɔ ma o to ti ka to yɛli. Basit yɛltɔɣa understand tinim maŋmaŋ yaa familiarity is a killer. Binshɛɣu din niŋ familiar titi tini jɛli ti chanimi ti adoptiri shɛli polo dabam. India ya a nyɛ India ya brother lecture a nyɛ action ya in general mina daa na min ku ʒini yuli India film gba ka bi karim subtitle ka nyɛ action ŋɔ ka tini ʒiya gbuli action ŋɔ ka tini daa ʒiya gbula so man yi zaŋ n subtitle an tooi ku yuli bini ka subtitle maa paya ba ka yin bi kamdi ka. Manager ni yaa mi language maa ni bi saɣi to shɛli nyɛmi kama even kama hal music gba barrier bɛni in a way. Do you know something kama ka language barrier ŋɔ n di taɣasi hali ti nina ku bɔri shɛli from our people maa gba and like ti nyɛ Ghanaian comedians bee ka nyɛ northern region comedians hali ti ku suhuri ba ŋɔ gba we want to take over northern region even if southern is not part. That is it. So northern numbers need to Tamale is okay. Northern benefit. Tamale is not okay. Whether you understand, Basit, when it comes to music here, language is not a barrier. Because Hassan, I tell you, I no break through ba bi ban nan ba kama bi ti ban sa yo ne bi rate ba hai ka out of Africa kama Ghanaian artist ne an to kai ti pa to be frank ban pa 20 kana ti nan ja kan mo ani aba ne ya na go Ghanaian artist ban pa 20. Ban pa 20. But 20 artists makani pa su ku biya. Listen, Ga top 20 ga. Nyama, no, suna wani ya. Kama yi da Hassan, yin language ya, language ya, acting puuni. Kaman Dagban le zaŋ acting mini binyɛra barrier bɛni a nyɛ binshɛɣu n daa chɛ ka video la di chaŋ viɛnyɛliŋga baɣali bee di mali mali ti paatu ma Chinese ni hali ka bi yɔn biramu baŋ yɛltɔɣa shɛli bin yɛri maa act ŋɔ a baŋ la bo act banda baɣali di mali mali ti paatu ko wara di mali a baŋ la. So kan wari very good minute tarle language. Is not a barrier. Sorry to you. So yiŋ Afi, yɛrila yiŋ yaa shɛli zaŋ aspice la. Ko yɛ yɛltɔɣa kura a yɛri maa o. Maa ma man gba bi baŋli toro kura la lari. Yila ŋɔ music is never, there is never language barrier when it comes to music. Nyama Maria Rosa, na Rosa. The hit mi bɛ dunia ŋɔ zaa ha ka mina bi miri gbunni. You see, and ke ho kɔrɔ ya din che ka ri make way ma nyam ya tika to create ra. We don't create 90% of our comedies din ya copied one be kama salama nyen nyɛla ka di doya ka o kpuɣili niŋ so hali din yɛn duna ka kpuɣi niriba shɛm actor o bi create binshɛɣu and ka ti niŋdi binshɛɣu yaa like kpɛ ŋɔ ti portray yɛri tinim maŋmaŋa, like we want to, like maybe general entertainment, we want to portray kama shɛba kama a bɔ na a zaŋ a yɛn nyam nyini n nyɛ yili shɛli ka di viɛli gari Ghana zaa maa, binshɛɣu bɛ yɛn move so outside Ghana bee kama silimiin tiŋa ka ŋɔ yɛli. Do you notice kama binshɛɣu din ti be Africa ka kpuɣi Western world polo, nyam yaa bɛ nyɛmi kama Woman King, like a yɛn kala tiŋ na n ti yusira mali binyɛri shɛŋa n zaŋ ban ni ka binshɛɣu maa nyɛma di nyɛ yili viɛla ŋun pun mali di nyɛ loori a mi yɛn fo la quality ŋun ŋmaali gara, so nyɛ ni try na niŋ binshɛɣu maa a bɛn pahi o standard, so di bɛ yɛn move o, but o ka binshɛɣu maa ka nyɛ zaŋ a gba maŋmaŋ zaŋ wuɣi o yɛn da. Yeah, ti tam maa wuya pam ti mi ni yɛn deela bolisi biɛla n ku bɔrimi bɛ yɛltɔɣa maa di malila a noli di ku zuɣusi to ku zaŋ 2, 3, 4 minutes. Ni yɛra program with ti mali yɔŋɔ maa mali jɛ gba yɛrili ti mali yɔŋɔ nim maa a to wum yɔŋɔ so noli ka ŋɔ ŋɔ bi lihira Dagbanli bin yɛra. To bi yɛn zabiri maa nyaŋ sokam. Di ku di wala. Ni ŋɔ bi lihira Dagbanli bin yɛra. Talahi nyɛli ti zuɣu ni. Talahi nyɛli a kɔ da support ma. So di mi niŋ viɛli ka a bi yuuni maa a bi support o a ni bɔ shɛŋa o nyama important thing n mi ni di pa shɛli ka i bi lan labina side n bi sabila binshɛɣu kpɛ ŋɔ a gbubi shɛli ni ti niŋ chaŋ bɛ ti niŋla ŋɔ ka di nyaŋ ti ka ti che. That is very wrong. Ti malila binshɛɣu, we always, we want to manage our own affairs ka niriba bi lan sɔŋdi ti in a way kama yaa binshɛɣu so yi bi ŋmari a zuŋɔ a bɛ ŋmari so because of industry maa ni mali di ethics doya maa a bo shi ku kana n chaŋ ti kpuɣi ethic maa ni o zaŋ li tum tuma ka tam ni laa ethic maa ŋun sabili sɔŋ maa di niŋdimi tiro bee di workimi tiro in o country. You are going to work with different set of people kama like a ka liɣiri ka bazin mali o liɣiri ka yɛn sɔŋ a ka a niŋ binshaɣu fufu ka yɛn kpalim mali problem a mali a baŋsim ka o yɛn mali o liɣiri ku yi o yɛli ni chɛ o ŋmara ku chɛ ka o ŋmara o yɛn ŋmara mi yaa ka ti ku tooi lan ŋmara because o ku tooi lan ŋmara maa yaa o yɛn kpaɣimi ti zali peak shɛli ka a ti nyaanga maa a ni tam hill shɛli zuɣu ŋɔ maa a yɛl o kam n ŋɔ ka yi bɔra di yɛn niŋ ma, but maybe zuŋɔ ŋun gba na investment niŋ a ni laɣiri maa na bi kana paai in bɔri shɛm ka yɛn pun nyɛla niriba tu ni o dihi ŋɔ, so kpɛ ŋɔ ni ya shɛŋa like ti zaɣasimi ni niriba manage ti kama a go shɛli ka yi ku yɛn ŋmaagi a comedy mini bini, but so ka a ti kpuɣi ka yɛ ni like fine, with your talent ma ne chɛ ka ti ŋmaai ti niŋ ka n ti a 10% bee 20% ŋmani ŋɔ ma yi ka yuli ka mi ni o ni tooi sell ma biɛɣuni ka n ti zaya yaa n ŋɔ ka yɛn niŋ a bɔri ni a je laa ka yɛn niŋ dalla ni bɛ daa tuɣili ti ya ŋɔ nim maa ni like wula ka yɛn maa ka hali ka bi ti maani sama tiri taba gba laasabu tiri taba a ni di laɣa shɛli n zuɣu a ni di laɣa shɛli n zuɣu, yes, automatically a dilimi la yaa ka di ti ʒɛya din kana ŋɔ nyin gba ku tooi lan dili gba a nima ka a dili. About 2 minutes ka ti kpuɣi calls. DJ, still ma na kuma la problem with Dagbamba. Aba ni yɛra problem shɛŋa di malila yi bi nyɛrila baari biɛni di malila ti je tabi zuuru di ti kana kama so bɔri sɔŋsim nyɛ salo maa sani ti bi nyɛrila sɔŋsim maa jama even subscribe wa ke go subscribe na ko so to nyɛ Dagban mi shɛɣu ka ku nyɛ Dagban ka ba garili. Ka bali mo gba ko. Ka yɛra n di bɔhi yɛ talahi. nyɛli ti zuɣu. Talahi nyɛli a bɛ Dagbaŋ ka bɛ Dagbaŋ bɔri. Hali n yiŋ niriba ni tooi nyɛ musician ka n yo ka bɔri so. A bo shɛli sɔŋ a bɛni din lahi chɛ ka ti bi breakiri ti ŋun gba kpɛra yɛltɔɣa maa ni pam. Kaman ti tooi nyɛri ka musicians ka bɛ niŋdi ka bɛ niŋdi ka bɛ niŋdi tɛha n yɛli yɛltɔɣa ŋɔ ni a laɣisi n ka bɛ niŋdi featuring ka di nyɛla yaa maybe o ni niŋ featuring maa o bɔri ni o break through. Could you notice that your comedians kaman a tooi kuli nya Brain Jota mini Sabinus kpɛ ŋɔ sokam believe li o an believe li mi like a ku nyɛ comedian kaman n skit n nyɛli maybe ti yusila one way comedy ka n feature a gba o zinni no a bɛ nya a yi nya mi a nyin konko n nyɛ comic person maa ka o chaŋ ti gahim dari attach o with dialogue ka o ku lari but n feature Agbosh because of Agbosh n malila n fans ka o mali o fans automatically o fans maa eh di ku tooi niŋ ka n bi nyɛ shɛba bin doli o na ti yuli n sani o gba yi feature ma bin doli o so comedians maa ti bi feature di nyɛla one man show. So n ni yɛra binshɛɣu shɛm a ni la language maa di gba di naan viɛli pam but wula problem maa na ku nyɛla ti mini yiŋɔ nima di tu ni yiŋɔ nim na understand ti pɔi before ka ti naan tuhi manager ni yɛri language shɛli maa zuɣu ba yiŋɔ nim na bi understand ti ti bɔri ti kpaŋ ti maŋ ka bo di bɛ ku bukaata a gba bɛ. Alright, so ti ni ʒiya saha shɛli ŋun ti an ko n-deela bolisi biɛla ka ti kana ti zaŋ ʒii maa zaŋ kana di bahigu. A gba ni ku mali hankali shɛli ni a zaŋ pahi ti, a ni tooi boli na ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ n-zaŋ pahi ti. Ti tangali mihi maa nyɛla din yoogi. All inclusive Elias. That's fine. Elias ti wumda din saha ka a mali na zaŋ pahi ti. Comedy, ti wumda comedy din taɣiri ka di ŋmaa di yaa baligiri ŋɔ maa nyɛla ka bi sɔŋ maa kani. Di daa pun ku kani gba. Comedy maa. Ban pa bɛ din nim maa di ŋmaa bɔhimbu maa bi bi bɔhim paai kaman ti kpamba maa ni daa bo du shɛm. Kaman yi na ku bɔri comedy di tu ni Umar Janda o yɛla na kana a sum ni. Because Umar Janda niŋ bin daa niŋdi binshɛɣu maa ka bi bɛ ka bi daa niŋ di zaɣ gba ka o na niŋ simi. That's fine. O baŋsim maa di daa tu gaa pam. That's fine. O binshɛɣu kam din ku bɔri comedy o daa mali li mi. That's fine. Maa iri tabi sɔŋ maa o nyɛ tabi sɔŋ maa din gba o ni o ti chaŋ. O chɛ ka bihi maa yina bihi maa mi bi ka laa baŋsim maa. That's fine. Ka chɛ o daa yɛri ka gabi laa English nim pam. Ka sɔŋ ka create kaman attention shɛŋa n-tiri o. Amaa din niŋ ka tabiri sɔŋ maa kani maa bin bi tabiri sɔŋdi maa so chaŋ ka o gba ni kpaɣi. All right. O ku kuriti ŋɔna binyɛra maa m-bala maa. A kpaɣi ku kuni maa maa ka bi nyɛri tabibu maa a yɛn nyɛmi ka a ni bɔɔyi. So ban mi beni ŋɔ maa di ŋmaa bi kɔpirimi. Bi kɔpirila bi tabi maa bi bi niŋdi new thing. Bi yi creatira and o yɛ di gba bɔŋ ka a yuli at the end gba ka a nyɛ ka a la ka tom nyɛ hankali dinni amaa ka lari konko maa n-dii nyɛli. Beautiful, beautiful. Ban dina maa a ni tooi ku yuli ka yaa ku an lami ba di ka meaning. That's fine. Amaa shɛŋa beni a yi yuli a yɛn lami ka tom nyɛ hankali shɛli dinni. That's fine. So ni ku mali shɛli. M paɣi pam, thank you so much Elias. A gba yi mali shɛli a ni tooi zaŋ m pahi ti na. Amaa ti saha maa nyɛla din chaŋ pam, so m bi bɔri ni n deei bolisi pam. But ti ni ʒiya saha shɛli ŋɔ, din dii niŋ ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun mali shɛli ni a zaŋ pahi ti ʒii maa zuɣu, a ni tooi che ka a boligu kpɛna 0372095995, 0372095995. That's fine. All inclusive chairman. Afa Anas, ka wula m-bala? All right, dim suɣili duhi maa yee bela ti ti Afa Anas. That's fine. That's fine. That's fine. Mpaaya, thank you so much. A kana ti lihi n-tiɛha ti ni nyɛ saha viɛnyɛliŋga because topic maa di ŋmaa ti bi di ti bi nyɛ ninneesim maa ni di bɔri ni ti nyɛli shɛm as in kamani di ŋmanila n nini di bi tiɣi ni di yɛli maŋ ŋɔ ka di ti bari shɛm n di bi tiɛhi exactly n di bi tiɛhi ni di bari ŋɔ ka di ti bari shɛm n di ku tiɛhila ti ni tooi ku naali but ti ni lihili shɛm maa di ŋmaa di bɔri saha pam. All inclusive. To. To. It's Hassan Kamwarabi all Ai, Chairman Olumbe. Chairman Olumbe. Hassan Kamwarabi all Na chairman aya nan shaka. Mami bambilama. Pumpɔ ŋuna sokam kuli maana. Pumpɔ sokam kuna. Ka be nyaanga maa. So tana daa taɣala ban nyɛ bihi maa ka bi be tooni. Ka bi na kpɛna. That's fine. So tin pa paa maa tini pa yɛn ʒimi. Di naam maa. N tiri ba lahabali. That's fine. Chairman. Baaturu movement nima to yi gba dunia. To sokam dum na. O retire ba wuhi ni ti cheya. Exactly. Sasa a nyɛla ya. To chairman. A ku tooi tuɣi bindirigu pɔŋ ka force ma ni talahi nyɛli ni n di nyaŋ bindirigu. To. A bi guli shi bindirigu maa gba. O kaariya di naam ma. To. Sasa tuma nyɛli. Shɛba pilimi woo. Nyama a nyɛ o booni afa tafi loya bi mɛla yiya. To. Bi mɛla yiya bi zaa malila yiya. To. Bi mi ku tooi niŋ ka di pa bini maa n-chɛ ka bi mɛ yili maa. To. Saha shɛli o ni daa yɛri maa, bɛ ni daa nyɛri lahi shɛli maa, laɣiri n-daa nyɛli. A baŋ la abu. So a ni bi niŋ nimmɔhi ka kana ti tiri ma tooli, ka mi tooli maa, a chaŋ ni ni mali saha ni wum a yɛtɔɣa. To. Zuŋɔ dabisili wula nyaɣiri losuɣu n-zaandi akpaaku zuɣu. A yi nyaɣi losuɣu ka a ti ʒi akpaaku zuɣu ni ka a ti yo laɣiri ka yuunda. To. A yi yɛla neen maŋa. A baŋ la abu ka mali management. Ka a ʒiya ka karakara a zuɣu maa. So kana ti Hello? Yeah, chairman ti wumda. So yuli ma a baŋ la abu. Ka zaŋ ma n niŋ binshɛɣu n maŋmaŋ la ka o laɣiri taa. Exactly. An ʒiya booni Sabinus bi bo bi tiba yiya maa bi tuma n-chaɣi bi tiba. To. Ti nyaba. Ama bi tuma n-chaɣi bi pilimi ka zuŋɔ. Ka niriba ti baŋ ni kama a bɔŋɔ maa ni chaŋ ti paagu ka zaŋ product to as ambassador o ni tooi kɔhili. O ni tooi kɔhili, yes. Ka yin ni be nimaani maa bo product ka ni tooi zaŋ na a nyɛ product maa maa chɛli ni kɔhigu. To. Ka expect ni n zaŋ product na ti taai ka a kɔhili. So sometimes bɛ di shɛli tɛha ni kama ti ban be nyaanga maa ti kala ti data bukaata o. Wow. Ti yuuni la all inclusive. A ka ti naara ni ti data. Exactly, yeah. A baŋ la because a tiri tima bimbo quality. Hali tin ka tamali gba. Loori yuuni li mi. Ka zaŋ data yuuni li because di niŋ bimbo quality. Wow. A baŋ la so bi zaŋ quality bini ti tima di expect ni n dili. That's fine. Di yɛri ba shɛm bala maa. Chairman, ni ti nyɛ Dagbamba maa ni hali dina ku ka nini ni di tu ni ti ku tabiri sɔŋda ni m pa shɛli di sani ni nini. Di zaa yoli, di tumila tima quality bini. To. A baŋ la abu. Dama bi tooi zaŋ kaalo zali ka a bi la. Bi tooi zaŋ jɛnda zali ka a bi la. Tafirili ku tooi ka a bi la. Zaŋ ka a bi la. Zaachi ku tooi zaŋ ka a bi la. A baŋ la abu. Ni maŋmaŋ ka bi kuli dili n zaŋ li chɛ ka a la. So bozo ka ti bi yɛli ban bi tiri ti quality ban tiri ti. To. A get ma bu. Ni kali shɛba ŋɔ maa zaa luɣu kam a ti bɛni a ni bani n-ku nyɛli. Yes. So bɛ ni ti yɛli ni nyini bini maa di bi viɛla viɛla maa maŋa. Okay. A baŋ la bu. Di maa ni ku dini n-ku bala maa bɛ bi tiri ti mi binshɛɣu din nyɛ quality. That's fine. That's fine. So din zaŋ la bin kana ti waɣa bin na ti tima ka bɔ ni zaŋ data bee ka n zaŋ bin zaŋ ti niŋli. N that's fine. Shɛm maa an tooi leave within a territory. Pa taali. Amaa making sure kama an be a comfortable zone shɛli maa ka a tooi satisfy ba di naam ma. That's fine. Ni ku taɣi deega. Di naam. That's fine. Zaŋ ti ba maɣasiri ŋɔ. N paai. So yina a baŋ la abu ka bɛ yɛn kama o territory ka o yɛn blow. Okay. Ka bi deego before ka sokam naan baŋ ni kama o a shɛhi ŋɔ maa o daa malila ŋɔ amaa ka lee sɔɣi kpɛ ŋɔ maa. Wow. Bi ku try ba bi make sure kama ka zuɣu kuri maa yihili na Naawuni zaŋ li bi tiba. That's fine. That's fine. Ka karim zuɣu maa ka yina ka ti gba tooi nya binshɛɣu din ni bela. That's fine. Mpahi pam, Chairman Olumbe, thank you so much. Nta Chairman Olumbe nyɛla one of the loyal listeners and ka control airwaves maa pam. Di ti niŋ ka o na kpuɣi napɔŋ gba, niriba pam nyɛla ninvuɣu shɛba ban bɔhiri o yɛla. Ti paɣaya pam ni a ni labina maa. All inclusive. Ti wumda, Chairman, dim sɔɣa yini yaa bunna. Yusuf Mokambo Nata. Yeah. I was very sad because tiri binshɛɣu shɛli niŋ apa lee binshɛɣu kam zaa pa on social media. Ban niŋdi community ba bin niriba anu lee active with social media. Bi niŋ active on social media. Bi bɔhim bi niriba anu lee niŋ active kaman Facebook. Bi niriba anu boostir bi Facebook di yɛn chɛ ka bi maa ka di wuli ka community o nyɛla ka like ka follow bi niriba anu niŋdi li. So in case ka bi niŋdi mo on social Subscribe and board a channel ka to get binshɛɣu. That's fine. So the thing no active always ka ni active. A active ma yin chɛ ka binshɛɣu a binyɛra maa ka di bɛ ba channel. Like ra binyɛra maa ka subscribe ko da ka gba to benefit da ba iPhone shɛli aka ab na active on social media bɔ na gain binshɛɣu shɛli social media maa mi da ku to nyɛli. So the point All right, thank you, thank you, thank you. All right. Hello? Yeah, them solo Aumda. Hello? Hello? Wow. All right. Timala timi mabiso ko nyene voso monitor to from. Mene ya polo ko be ma. Canada exactly. Nta ka dwell program ka bɔri o gba ku zaŋ o mali shɛli zaŋ pahi and then o gba ku niŋla comedy maa in a way. Doo ŋun dii bi kpuɣili ka di nyɛ o tuma. All inclusive chairman. O la bɔli na ti n zaŋ o duna. Dim suɣili a yi ni yaa bunna. It's Hassan Kamwa be all inclusive. Yes, sir. Yeah. Yes, sir, chairman. Dim suɣili n ba chairman mi salima n lee ba ŋɔ. Eh? Ye chairman Olumbe salima ka a zaŋ salim ma maa. Okay, so the don't talk about holic. Holic. Now since Holic from Vitin. Yeah, Holic Kaulamba. Okay, tell him the Holic. Okay, so come on, Bonku Yero. Ben Yari 7. Yeah, so Okay. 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 That's fine. Let's include them. I could bank Okay, so let's include them. Hi, Pam Holic, thank you so much. Tapoya kapa. Nta boys ma nkon so ya maka ka twe tangal mi ma twe because tam ma de chan pam nan tam sandane. Ba tam mone kama na ku yelma hale mamma jo to da point so point shanga so twe karaman la kamane amma tare lehma jam topic ma yelem. Exactly ka tangman la kamane de tun te bosaha an lan labtele de babam la kamane language bini barrier te de tun tana nyini ni san ven yaranga da pune ka kana tele kamane lo shanga polo irin am kulichiri kere pune bela ba yusere to comedians ma nan da advent ma ka signer ba as ambassador ma sudan ka te gben kpoge ka lalangu ma ka tutu pille nyabo tutu do mona. Hali tin ʒiya ŋɔ comedians kaman Sydney nima n-ti tabili guy maa yuli maa Sydney ni yihi so na maa the black guy o daa kana Ghana ʒini TV3 gba di dii bi yuugi. Nasty, exactly. Nasty nim zaasa, they are big time influencers tin ʒiya saha shɛli ŋɔ. A ku bɔri ni a bini chaŋ yom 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 shee bini nim ka a nya a bi nya di A bi nya even the yila maa ni yɛn hit, boy maa yila maa ni yɛn hit, Sabinus ka o zaŋ niŋ video maa ka bi ŋmahi binyɛra. Ni like ya Kumasi lala guy maa a baŋ o biɛɣu kam ban bahiri mi. Biɛɣu n tumdi kam. Ni the need for comedians to look for managers, manager di kpe di puuni bala. Ni social media impact in the groove of comedy di gba zaasa ti bi nya saha tili ka naan kana ti compare call so n compare li ka n bɔri ni ti nya nya comparing Agbogbloshie nima to luhi gbaɣinli nim bee afata firili nima, a mi di ma binshɛɣu laakiri bee bɛ koop ba ka chɛ shɛli tin kana ti lihiri gba zaasa ka naan lihi bɛ ku yɛri support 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 ka di ŋmanila manager nim zaa saɣimi ti ni support ŋɔ maa ti bi tiri ba li support din ka bɛ lee dii bɔri ŋɔ ti sɔŋdi ba liɣiri subscription la. Chairman Olumbe mi bɔhi ni di nyɛ subscription bee doli ba lihiri la ni ka talahi n-nyɛ li. Pirinla a yɛri Dagbanli ka n yɛri Dagbanli zuɣu n-dama a bindirigu hali di bi nyaɣisi gba. So di gba zaasa ti ni bo saha kpe di puuni ka naan kana ti lihi contents din maŋmaŋ creation din tu ni ti niŋ li shɛm. Di ŋmanila kamani a gba yi ku ʒiya ti tɛhi baɣa chaɣ ni niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ chaɣ n-dii o dii guurimi chani ti niŋda. O ni yɛn maagi o ni n-sabi Ghana niya n-zaŋ goya sabili shɛm comedy ŋuni o ko yɛn ni o di ku kani o guurimi chaŋ yaha di ŋmani ni o bi sabira. Niriba pam yuusiri salima nim maa body language. There are many comedians so ka body ma body ŋɔ yɛn pahi yɛltɔɣa ba ka body language. Nim niŋdi shɛm o ko n-ʒimi tɛhira ka fiila dira ka ya ka naan ku chɛ maybe di sabiri para kamani o yihi CD shɛli la o bi fiila di bi diri pam di puuni di yuli maa Sabini Life bi yila ka o bolli maa. Exactly. So you see one thing shɛli kaman Sabinus ni ʒiya ŋɔ, whether you like it or not, o malila management. So under management mo malila ŋun nyɛ story writer ka o bɛni. So Sabinus ŋun din nyɛmiya bɛ yɛn zaŋmi na n-ti sɔŋ o ka ŋun daa bahi. So ka ŋuni n-ʒiya creator li maa o. Shɛba n-kana ti yuliya this guy is good ka pa kana n-ti yɛliya let's work together. Ka mi So mali ka ni story produce nim stories maa very good. So ti ni ʒiya ŋɔ di ka lahi ʒiba ka di nyɛla kamani lala niriba maa ban mali story line nima ka di ku doya hali ni next year gba. Na dini. A baŋ a bo so ban ko n niŋdimi. Si bi mi bini maa yaa sometimes gba iPhone nim ka ban mali ŋmahiri bi binyɛra ka irin camera paya action ŋɔ no. iPhone nima ka o ti ka n niŋ ŋɔ n niŋ ŋɔ n niŋ ŋɔ ka bi kaati kaati ti taba. Hali shɛli la mi ku beni gba ka di ku nyɛla yim maa ka bi ku n gbaai ŋmaai. Abinu man ko bahi kamani 10 seconds ka a lahi hali lɛm lɛm. Very good. Din nim yi comedy shɛli ba ŋɔ man yɛlimi man Kama ti mali Viper Wiper guys so like n na bi nya o creation kpee like o ni yɛn kpee tɔɣu maa ti tab shɛm maa bɛɛ ti ni ŋɔ di pa salima shɛli bee story shɛli ka Viper Wiper. Shɛŋa nyɛ o binyɛra niŋ rich pam kaman o sɔŋa like dialogues ni actions maa so bi scriptirimi script la comedy maa bɛ kpe ŋɔ ŋmaa. Bɔhimbu is all about bɔhimbu. So kuli chiri a yɛn kpe shɛli puuni ka n labina manager ka ti kpuɣili chaŋ la. N ta ni di yɛri management. Actually, 1 minute or 2. 1 minute. Ni di yɛri management maa yɛltɔɣa kaman ko yɛn yɛli. Di tu ni ti like the comedians maa ka ti gba pa mali like managers. So kama ka di mali a team maa n ŋɔ ka zaɣila n ŋɔ ka ti yɛn create n ŋɔ ka bin yɛn create. And secondly, a bɔri ni a comedy chani pam di tu ni a create to current affairs laa ka others maa tooi niŋda. But a ni tooi niŋ binshaɣu kama hali din lan ka system maa ni maa ka maybe a ti bɔri ni di piiki shɛm ka di bi piiki ni telli kama comedy di bi zooi ka di bi tu ni di waɣa waɣa. Kpɛ ŋɔ a tooi ŋmɛ so comedy ka di paai 15 minutes n paai din shɛli kama yawa niŋ dini a ba nyɛla bi niŋ li ka di nyɛ bini but ŋun yɛn nyɛla o kɔŋko kama comedy maa nyɛla comedy maa yɛn niŋla kpɛ ka o naan chɛ ka bi kpuɣi ka o na chɛna n ka zaŋ tiri n na ka ŋɔna kama ka ne o malila climax maa but o yɛn niŋ shɛm. N kpilinli so ni tooi play comedy ka nyɛla climax maa be ending, but an startili ka bo yiri o chani shɛm, o bi nya an bɔri shɛli, so a yi ku start na a baŋ a yɛn tiligi li shɛm, maybe ka di ku kaman from this starting like binshɛɣu kam bee ti ni booni binshɛɣu film, a ni yɛn startili shɛm, climax ni ending, so kaman film film ni tooi kuli bi nyaɣisa. Climax ŋɔ nyɛ ending ŋɔ. Ɛhɛ, no, center. Kaman film ni tooi kuli bi nyaɣisa. Bin dari tin daa ba kaman ti yɛn kɔhiri Dagbaŋ film maa. Shɛba films bi da bee shɛba films bi pe toona YouTube ka di lala nɛma maa ni play first scene maa, o bi nyɛ understand, but a yɛn kamina nti kpuɣili o ku pilli maa ka o nyɛ feel shɛli, so ka a vuo chaŋ ti suugi o ka che line maa ka diri o fiila, so o yɛn weetirimi ni o nya first line ni kpuɣi o la, o yɛn weetirimi ni o nya a ka a ti yɛl o di end, maybe o ti yɛn nya o paai climax sunsuuni maa ka a lan niŋ nyaɣisim shɛli niŋ dinni, because ninsal ŋun nyɛ nɔndi o ni tooi guhi je ka ti yiɣisi, so a yi zaŋ o na sunsuuni maa ka o lan nyɛ binshɛɣu ka a lan vooi o ka lan diri o fiila n diri o fiila n ti naan che a ni yɛn naai bini maa ka di dɔni shɛm ka a bahi naai li, but ti bi scriptiri maa, ti ni ku yim na a ku yina ka a bini niŋ bee ka a nya kaman ka current affairs shɛli niŋ ka di ŋmanila it's a must shee sokam niŋ li, a gbubi shɛli n niŋmi ka ŋun boli kpa chaŋ ti niŋ ka di kuli like lala one thing maa di noo ka bi zɔri bini maa, kaman n kpahila zaɣ ni lɔri ti kana, an tooi nyɛ ni lɔri binyɛra hali ka a suhu ti na kaman ka shɛli bɛni di ku like kaman example, majority of it like ka sokam niŋli n tiɛha yaŋɔ comedian kam mali limi ka so lo ka sɔɣi ka bi gbaagi sokam mali bee ka so lo ka zaŋ bimbo lihiri bimbo like ti niŋ yaɣaya. Agogo nima. Ɛhɛn, so ka zaŋ time zali ka zaŋ bee mix bin pali tahali, so sokam mali li, we are not creative. Final, a yɛn puhi shɛba kuli chiri. La n tiɛha n ko n puhila kana ni ku yɛli na n yɛla yɛligu ka bi yɛli, ok, n ko n puhila nyɛ ŋun nyɛ ti viewer ka eto viewer ko nyɛ ŋun nyɛ listener ka be sambani ka doli ti haali na ni time ŋɔ maa, ti puhira ka ko n zaŋ ko n sɔŋ a na a kpaŋ a maŋ ka a supportiri things made from the north, kama wunda la wunda maa ni di yɛri shɛli maa, n di bi support o zaasa, and I even like kama din bi nyaɣasi maa ka o di motivate o bee a ni yɛli ni di bi nyaɣasi maa ka a di to idea, because maybe a tooi yɛli ni Maybe idea maa nyɛ ni bi kpaŋ bi maŋ nyaɣasi. A ku tooi yɛli ni a tooi yɛli ni o binshaɣu kam ni di kani, maybe o malila wa high percentage wise, a yɛn taai gboosh o niŋ o an tooi bin gari o niŋ lu shɛŋa ni, so like we shouldn't demoralize the artist nima, zaɣa bi niŋ ŋɔ, zaɣa bi niŋ ŋɔ, unless so ka phone ʒiya nima kama asati n ʒiya ŋɔ n mali n ŋun daba ayi n paɣaba monitira, Sister Latifa bɛni, Kunzi ni Sister Amira bɛni, ka n mali sweet o bɛ sanzara, Shakira bɛni, ka school boys monitira ka naan chɛ KF Amin ŋun konko n smiler ka viɛla, and the rest bɛni, and the rest, and ka po n mali n kima ni de o yuli maa Gufurani mini Mariam ni de yura yura maa zaa abida nini n tuhira n yiŋ ni ka pun studio nima o yɛlɛ puhi ku chɛ nima show ŋɔ di kani n nyɛ ŋun de ka puhi baʒin gba na ŋun. So man kpalim taa din ku nyɛla kamani at the end of the day, whether we like it or not, hali a ku zaŋ a bia tɔhi shikuru gba ka a ku zaŋ a bia tɔhi shikuru ka o bi niŋdi viɛnyɛliŋga gba ka o chaŋ ti nyɛ zero ka kana, a ku nyɛ nuu a ti bahi malila nu shɛli n voogi o mirina ka yɛli o wei kpaŋ maa maŋ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ, so doo maa ni di ka o na n yɛli shɛm o mali point, but o bi naagi o yɛltɔɣa maa viɛnyɛliŋga. A yi lala binyɛra maa, a yi mi bin niŋdi binyɛri shɛŋa maa, a yi kpɛ lala tuma maa ni, a ni baŋ ni kamani o di pun yɛliya ni ka zuŋɔ ka bambɔŋɔ nim piligi a baŋ la bo bin nim maa gba zaaha dira pass stage shɛli, maybe ka o gba ko yɛn ʒini pɔhim zuɣu matinim pa nyɛla bi glory days, so a mi ti yɔhira n doliba to di bi tu ni ti mali ban nim maa n compare agosh nim gba, because ka zuŋɔ ka ban pili a baŋ yɛra yɛltɔɣa shɛli maa, so a yɛn zaŋ o glory days ŋɔ ni a pa yɛli agosh ni kamani o bi niŋ ŋɔ, o bi niŋ ŋɔ, o bi niŋ ŋɔ, a di agosh zualinsi ka lan di ti industry shɛli din bɛni maa zualinsi, because di yɛrila bia kam ŋun yiɣisiri na ni kamani hali o yi ti sarigi gba ti bɛn ti o second chance. Yiŋ ŋɔ mi, that is what we do. Ti bi tiri niriba second chance. We easily destroy. A baŋ la bo. So yes, a bini ŋɔ list na nyɛ o, but at the end of the day, n di boy ya biɛlifu. Ti tuma maa di to pam. That's fine. It's not easy ka zaŋ niriba chaŋ location ŋɔ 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 ŋɔ. Yi na ni ku yuli so bini ka di bi chaŋ viɛnyɛliŋga behind the scene ki yɛl o, no, a bini maa di bi chaŋ, ba lee kpaŋ maa maŋa, next time ka a niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ ka niŋ ŋɔ. That's fine. Ti bɔra ti ni dim zuɣusaa ka sheena. So ku tooi yɛli ti ni a gboosh o bi niŋ funny. A gabiri maŋ maa. That's fine. O mi current binyɛr shɛŋa crop of o ni daa niŋdi tima lam binyɛra binyɛra maa, a bɔra yi ni dim zuɣusaa ka sheena. It was up to standard. Ye language n tam binshɛɣu din che ka di bi chaŋ nationwide, binshɛɣu din che ka di bi chaŋ Ankara, di nyɛla Ankara bi bɛ mi di gbunni. Amaa ka muɣisili la, ka muɣisili la, bɛn wuni ni ka di kana yiŋ ŋɔ ka mina ti fɔɔsiri gba na ti wuni. Silimiinsili la ŋun gba ka Ghana zaa wum li n-kana yiŋ ŋɔ. But Dagbaŋ hali gbeesili, Ankara nim ni baŋ li, Kumahi nim ni baŋ li, ya polo ka population be. A baŋ ni nyɛla yɛltɔɣa shɛli maa, but Dagbanli la ŋuna ti ko daga Agbogbloshie nima. Silimiin tiŋa ni Dagban shɛba ban be silimiin tiŋa bɛ niriba ala n-nyɛ ba. To di zuɣu di tu ni kamani ti consider n zonim ŋɔ. O ni daa niŋ binshɛɣu maa, a yi yɛli ma ni Agboosh bi niŋ funny, di ŋuna a problems n-galisi. A problems n-ku galisi ka di ʒiya kamani ŋun biri ŋɔ ku tooi sɔŋ nyini, to ka Agboosh mi problem n-nyɛ li. A baŋ la bo? So n kɔŋ puhila sokam zaa ban ʒi kpe ŋɔ maa. Agboosh yi kpaŋdi yi maŋ pam. Gbubiya ka di kpɛma. A baŋ la bo? Naawuni ni che ka ti baŋ language shɛli bee way shɛli ti yɛn niŋ n-convince niriba maa and also ka hope that no matter the situation ka ti ku bahi subscribe n-doli ya. Di ku bɔra di din je ka ti maŋ ka A ku bɔra yin subscription maa tɔ ŋuya subscription maa di bi yɔra di mi yɛn pahimi sɔŋ laa nira so hali o bɔra mi yaa Dagbanli la zuɣu sɔŋ o subscription yaa ka YouTube nim baŋ. Ka ti be kpɛŋ ŋɔ ka ti bahi binyɛra ka bɛ yɛn niŋ ŋɔ. Wei to wei wei di ku bɔra din be ka wula wei ka di nyɛ Dagbambila zuɣu mab Dagban tuna a bahili dɔgɔ wei din nege tiriti a baŋ la abu to din kula nyɛ Dagban di gba zaa yi ku yɛri ti shɛm maa Dagban la zuɣu so doro. Bala jɛn di yɛli yɛltɔɣa shɛli ka yiŋɔ nima ka bi lahi mali program shɛli n last yɛltɔɣa ka n yɛra bi dolila negatives. Could you believe hali o ni yɛli bin ŋɔ ka even if I'm trying to say something ka di make laribi ka di ti hankali ka bi tooi make li ka di bi ku a lari. To ni ka o suhu yɛn yiɣisi gba ka o bi subscribe ma. But so yi kana n ŋɔhanim mini n ŋɔhanim yi ku pie tab tubu, o bɛn bɔri ni o miss out bi single zabiri maa lee o chɛ maa, but di bi viɛli o, o yɛn subscribe mi ni bi ti lan tu tab ka o duna ti. A yɛn yɛrimi gba yaa ni ti chɛli li bahibu ka bɔri ni bi yuli li. A mi zuŋɔ niriba la bini la wula n-nyɛ li ka bɔri ni bi yuli li. So that is why ti so n kɔŋ puhila so pam chaŋ ŋɔ n waɣili o n-puhi ka puhi n studio nima DMTV studio maa Aminu o brother bannim maa n-shootiri ti studio binshɛɣu kam maa puhiri sokam ni o fada uncle m-bala maa puhiri bɛ zaa. He is a veteran maa mini o ba nyɛla veteran actor bo yes sokam daa mi o Fulani saha kam puhiri mi most of the time o checkiri up on us ti studio pam ni o nya din chani shɛm di zuɣu ka puhiri manager Sinbad. Sinbad, Sinbad, yes. O call na ka di bi kpɛra bo, yes, Sinbad, straight up and down, Sabur. Piɛli lana, o gɔrila piɛli silimiin tiŋa. Yes. Abu, a gbani shee ti ti. Maa mi niriba puhibu kpalim maa. Agba so ti kɔŋ. Ti ni yɛli ta. N lan labina. Ma mi mi yɛltɔɣa maa na yaa. No, di tu ni ti labina. Di tu ni ti labina. Yɛltɔɣa maa na zuɣu. So ti kɔŋ puhila ti ban ku ʒini n-tonto yɛltɔɣa maa ka kana ti puhi nyin DJ ka puhiri n kpɛrila ka maa jahimu n-ku beli ma kana kpɛŋ ŋɔ maa ka yi sambani ni ti puhi fans maa. Agboosh fans maa bɛ beni n puhiri ba ka puhiri Chief Agbazo aka Sumowura ka n puhi ŋmɛri nupuɣu gba di o di yɛli ma ni o mɔni tiri a mi o na tamya bee o shee a din kani ba so o puhiri o ka lee ku suhiri Dagbaŋ nima ka che n nya video nim ni ku bahiri wee shɛli ŋɔ ka Dagbani n-nyɛ o ka bɛ bɔni ti ni yɛri yɛltɔɣa shɛli la ŋɔ so mi n-nyɛ Dagbana ka kana ti sɔŋdi Dagbamba ka a nyɛ Dagbana ka bi sɔŋdi ba. O waa siri kari ŋun ti tahiri maa din jɛri. So an nyɛ Dagbaŋ maa, bɔɣa ni ti Dagbaŋ maa. Di zaa Din ka question Yɛma. Agbaaro. Ti ʒiya ŋɔ ka paɣi zaachi nima n ti pahi ka pahi zaachi n ti pahi Chinto ni Shatta Bandits bi ʒi o yiŋa fi TikTok live ti ʒiya ŋɔ bi ʒi nimaani ka bi tam ba lɛma lɛhi bi naab o naab o n suɣi tiba ma. You understand? One on. Yes. Puhi Dagbaŋ kpɛkpɛritiba maa zaa ka ti man gaa bi ti show maa ya ti mali show de the first Yeah. Ti kɔri suhi Dagbaŋ ni bi daa yina ti de. Man gba zaa na miri puni inshallah, but malila education. Musulunsu. Okay. There's, how far we organize. Yes, now I'm for Chamvin, and I think this time around we are going with almost 40 something people. Wow. In Chiang Mai, yes. Wow. So the main company sharing that kind of together. So banan to bus. That's Bus man 47 seater. Wow. Yes, so to borma DMTV 10 junction, 10 particular fans ma shaba. So team 45 people in Chiang. So extra banama then ka ku zang la DMTV two people. That's fine. DMTV followers ma as bakpang mang pine. Yes, so that is what we are going to do. That's great. I want to know. Ne ti mi yɛ ban wumni maa de a kpe pɔhim maa zuɣu Good. na bɔti shee ka a ku chaŋ YouTube ti search a Gosh 1GH a nyɛma nima a chaŋ Instagram, Facebook laa di same yuli maa ku nyɛ a ku kpe luɣuli kam ti bɔri ma ku search maa Gosh 1GH ka a ku chaŋ a nyɛli ka subscribe a fa so ya ni ti ka bimbɔni bimbɔni ni Facebook bimbo ti yɛ Facebook a la followers kan ʒira. Yeah. 60 That's fine. 60,000. 60,000. Yeah. Aba so a chaŋ YouTube maa gba n ti duri na biɛla because a lihi mali 2000. So kai to abe min ba. Na gba so ti pa ti chaŋ ka ʒiya o ti bɔra ti bi chaŋ ti bi gbihi agba. All right, so din nyɛ shɛm bala maa ni zaŋ buru suŋ zaŋ ti manager CEO mana zaŋ ti DMTV na Adambaya amma ka zaŋ buru suŋ zaŋ ti Abdulbasir Kulichiri ŋuni n nyɛ director n ti tabili amma actor and producer n bala of Kulichiri Films na Agbo GH amma bani nyɛ ban taɣi suŋ ti manager amma n zaŋ ti Simba ni zaŋ buru suŋ zaŋ ti. Thank you so much for following. Yuli booni Suwali Alhassan, welcome back. Chairman Olumbe n ti tabili sokam ni sokam zaasa ti puya ka paɣa inshallah na yi zaŋ ti nyɛ biya zaŋ paaga talata dali kuriga pia tin lahi be kpe Zaa Radio 99.3 FM all inclusive show maa bala. Salamu alaikum. Star back up, it's your boy Fadi when the mic don't see me. TMTM. Baba God for this nation.